Le taeao afua, le taeao ua maua. Le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele lenei aso fou ua tatou maua. Aua ua tuanai atu i atuvasa ma atuava fita o le pogisa, sa tatou tofafa ma malolo, a o lea ua tatou alafai mai lelei. Na saunia e lo tatou Atua, lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso o le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o lo tatou Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, ae o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu i le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. Le aso Toonai muamua o Iulai aso 6 2024, faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. I lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, manuia usugafono Pastor Visita ma Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Ainuu Muliaga Viisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, le Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, aemaise foi nai matua malolo manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana, Reverend Lolofie, a Lolofia Filipo ma le Auelua ma le faletua ia Miriama, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, paia o aiga ma tama, tama foi ma aiga. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata, Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai foi o le tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele Tuitolovaa ma le faletua. Aemaise foi o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leusa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Aemaise foi nai a tatou lagolago malosi mai i Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Freton ma le nofo a alo, good morning baby. Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa ma le nofo a alo mai Melepone. Good morning. Aemaise foi nai tina, nai tama ma tina malolo, manuma, le aosinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, i nai tama ma tina matutua ma le alafai mai, good morning. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Polepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Good morning Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo. Malo lava le tatalo aolele matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau. Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasu Tusa Faaefili Maria Akiau. Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Ese Tatamala Galuloto Matani Vilauano Tupai Taala. Good morning. Logologo i Pule Peleti Toailua Leifi, aemaise foi le tina matua ia Moana Ekeloma, malo lava le tatalo ia te outou tina matutua. Tai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai e puipuia ia taua tagata. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau, malo le, le, le ma le faletua ia Matau, malo lava le tapuai. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Tapuai le Fau ma Pepa, Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, good morning. Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese Moe Malo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina. Le Musu Gauta Brown ma Tina. Paliitele Moagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea Upo le Vavau Aii ma Faamalu. Mati Malaga o Ma. Seiuli Alii Lagolago malo le tapuai mamao mai ia te oe le tama matua Seiuli Alii. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Saipele Kome ma Anofale, good morning Anofale. Tuala tao uma le lua a Lesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Purtis. Manuia le Sapati i lenei taeao Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haita. A malulu aku se ua oso foi se le kakale se. Ia mea foi kou toatele tele. Tauetia Tafua Sua Maroini, RJS, TV Upati, Ross Tui le Tufuga, le Afioga i le Komiti Tumau ia Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, good morning. Mai Tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona Vite Smith, Lome Lome Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, good morning Marina. Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, malo le soifua manuia Miriama. Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, good morning Faasu. Taofiga Fuimaono ma Diane Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii. Pea foi Manusina ma le faletua ia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Maumau Salafa. Atalina Patiole Sitaoa Heni Autagavai Atoa Mataio Onosai Tufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aieng Poa mai oe Lagi Christel Matagi Jacinta Vitaliano Toetusi Mati Fualaau Manao Selina Aling Nahil Petronia Salele Leuii ma Peta Salue Finau Moni Mulipola Mose ma Maria Ulai Fono Moana Lagaaia Pelesau ma Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai Taua Fesili Ami Tuanai ma Lisi Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea Piritiso Moevao, good morning. Falealii o Tumua Vilianau Levave ma Monica Pale Smith Afa Malau Brown. Manuia lava faigamalaga o nei aso i Samoa la, lau lofa tele atu ia te oe le faletua. Vaea ma Janet Langshu, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua ia Raiana Moto Sagele Toetu ma Anastasia Tupuola Anau Berenice ma le faletua Fanua Fou Maulalo Turo Maulalo Pitone Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita Sione Fioga ia Tui Faasina Perkin Tauvao Hido. Good morning P Weaver Lofi Posia Moape i lua ma Rosita Talofa Rosita Matafeo Ramota Hilton Sua Penitito le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban. Good morning Lisa. Manuia foi le Sapati nei aso Lisa ma Lefau. Aoa Atua Julia Leifi Fatai, Susuga ia Taila ma le faletua ia Litasi. Fautua lelei Iosia Savila ma Jenny Semilona. Tuilaepa Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Chelson K. Kuka, aemaise foi Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo, Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuinapo Uesi Tagiilima ma Dania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niu ma le Kaume Valoia ma le Tausi, malo lava le soifua manuia Vala Ioane ma le aiga alii, Pita le Aututu, Manuleleua, ia aemaise foi si ou uso ia Elitise Manuleleua, good morning. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia aemaise foi Elisapeta Ite Tamausu ma le nofo a alo, Taumanu Pepe Sopo Tafemalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Manuia fuafuaga o lenei aso i lau afioga i le Sao, ia aemaise foi le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau, le tausi mai Best ma le aiga alii. Ia faamanuia lava le Atua i lenei aso i tiute ma faiva e masania ai Samau. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi, le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi e ala i le tatou YouTube faapea foi le tatou api o foliga. Ia faafetai foi i le mafuta mai, faamanuia tele le Atua ia te outou, aemaise lava luga o le matou api o foliga. Faafetai foi le tusitusi mai, faafeiloai mai, ia aemaise foi le tapuaiga i le mamalu o si tatou atunuu o e masani tusitusi mai luga o le tatou api o foliga. Faamanuia foi le Atua i lenei aso i ona tiute ma ona faiva e masani ai. Le uso ia Timu Auvaa Tito, lea muamua mai lava i le tatou api, faamanuia le Atua Timu. Malo le soifua manuia Willie P. Smith. Ia, aemaise foi ia Lupe Sililo, good morning, malo le soifua manuia. Ia, le fetalaiga ia Leautupue, Leautupue Ropena Moa mafuta mai i Tufulele, malo lava le soifua manuia, faapea foi Leanne Peseta Wisa, malo lava le soifua maua. Vao le Vai o le Alofa Aleifi mafuta mai Pagopago i Tutuila, malo le soifua manuia. Seela Tupu Filipo, manuia lava lenei taeao. Faapea foi Janet Scanlan, malo le soifua manuia. Tina matua ia Vi Lauano Tupai Taala, malo le soifua tina. Kele au Auvale Ausage, malo lava le soifua manuia. Nicole Ioane, good morning, manuia foi lou aso. Faapea foi Utuilagi Mataafa, Meliula Fata, ia faamanuia lava le Atua. Faafetai tusitusi mai i lenei taeao fou. Matou au tusitusi lea ua mafai ona mafuta, o le a tatou o i le viiga o le Atua, tatou te fiafia faatasi ai i lenei taeao fou ua tatou aulia i Lona alofa ma Lona agalelei. Thank. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Le viiga o le Atua lenei taeao fou, tapenaina le Ekalesia Katoliko mai Vaiusu, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, tasi lava le ala o le ola. Ia, pe a e toaga e te savali i le ala lea, ia ona e tausao atu lea i le ola e faavavau o lo o faatalitali mai ai lo tatou Atua e toatasi mo oe o lona atalii ma lona afafine, pe afai e te sao i le ala. E faafeiloai atu ai foi le afioga ia Leaupepe Howard Walker, lea ua mafuta mai foi i lenei taeao. Malo le soifua manuia i lau afioga. Pea foi ia le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, manuia galuega o lenei taeao Epikopo. Pea foi Vila Uano Tupai Taala, malo lava le soifua manuia ia te oe le tinā. Ia, o le tala fiafia mai le Aso Faraile, ia o lea ua manumalo foi ia le tatou au lea na taalo mai nei Samoa. Ia viia ai le Atua i taaloga foi a alo ma nai fanau, mea sili ma le taua, ia o lea ua manumalo le tatou au. Aua e faafetai foi, ia e le iloa po o ai e tuuai i ai le manumalo. Ia ae na faiaina nei foi le au, ia ua faapea nei foi ua faiaina le au ona o le tapuaiga ona o si toeaina o Tuilaepa, le afioga i le Taitai Sili. Ia ae e ui lava foi ina tele le faamatalaga i le afioga i le Taitai Sili, ia ae viia le Atua, faafetai i lea tama o le atunuu, i lea foi tamalii tauaogaina, tele ona sao taua, tele ona sao taua mo le mamalu o Samoa, le tagata uma lava, viia ai, faafetai le Atua ona o lea auauna, lona agalelei i lana auauna. Faafetai foi i le auauna a le Atua, le afioga i le Taitai Sili, ia na te le amanaiaina le tele o gaogaosa ma le lalolagi o puapuaga, ia ae tutasi pea lona ia finagalo i le Atua, ua manaia ai foi lona tofi aposetolo, ua fetaui tonu lava ma lona tofi aposetolo i totonu o le Ekalesia Katoliko, na te mafaia ona tetee atu le tele o faafitauli, ia aemaise foi le tele o le lapisi feaveai solo e le au leai ni lumanai ma le au le ma le au loto leaga. Tele foi o le tautala, o le tele foi lea o le oso mai o le tala. Ae ta te fia tautala leaga ua sula le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou, le mafuta mai foi o le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti. Ia, good morning, malo le soifua manuia ia te oe le tama. Pea foi ia Vaolele Fetuli, viia le Atua i lenei taeao fou. Pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise foi o totonu o laoa ma maota o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, i nai tama, tinā, o uso, o tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. Ia talosia ia i le alofa o le Atua, le Atua talimanao, le Atua e fai vavega, o le Atua o faamalologa, pai mai ona aao agalelei, faamafanafanaina o outou tiga i aso uma, lagomaluina o outou tiga i ona aao agalelei. Avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o le ala o le faamalologa a le Atua, ia aemaise a tatou tatalo e le aunoa. Aemaise lava foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia aemaise foi nai matua, le tama matua ia Futialo Lutena Faleono ma le faletua ia Faamusu. Faamanuia le Atua mo oulua matua, maua le lua malosi, viia ai le Atua i aso totoe ma le soifua matua o oulua matua. Aemaise le toatele le mamalu o le atunuu, nai tama ma tinā ua ova i le 70 tausaga le soifua, ia fesoasoani le Atua maua pea e outou le fiafia. Faafetai foi i le Atua ona o le faateleina ma faaopoopoina pea o le tou soifua, mafuta ai ma alo ma fanau, ia aemaise foi o aiga pele, uo ma e masani, aemaise lava o totonu afioaga ma ekalesia. Pese lea mo outou uma. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini, Ausetalia, ia aua foi le faafogafoga mai latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise lava le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua Mary Taateo lea ua mafuta mai, aemaise foi le Afioga ia Leuluaialii Lio Lafitaga Tuigamala, malo le soifua manuia Leuluaialii. Ia alofa atu foi ia Loretta, aemaise foi Loretta Manutoifo lea ua mafuta mai i luga o le tatou api o foliga mo Kesita Lotomau, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. E agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa lea ua mafuta mai foi i lenei taeao. Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, faapea foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i le fou foi i le Atua ua tatou mafuta ai i lenei taeao matagofie. Ia ou te talitonu, ia, e muamua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, e faapea foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua, aemaise foi ia uso ma tufaafine ia Keriso, ia ua mafai ona tatou faatasi i lenei taeao, ia, mo le sapi ai foi le fou o le Atua, aua o le Atua e fou ai i aso uma. O le ala foi lea ua ta fiafia lava e vaai atu foi i luga o le matufasega i Nuu, ia ua atoa mai foi le matufasega i lenei taeao, ua i ai uma lava le matou aufaitofa, ia ma le au faaututaga loloto foi a le atunuu, ia o sauniuni foi aua foi le polokalame faatasi ma le Afioga i le Professor ia Dr. Afualo. Ia malo foi soifua ma le lagi e mama ia te outou. Ia faapena foi luga o le tatou YouTube, Facebook pei ona faalogologo atu ai Nuu, malo lava soifua ma le lagi manuia. Faafetai Nuu mo le avanoa. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua lenei taeao Toleafoa, le tapuaiga foi mamalu o si tatou atunuu, i nai tama ma tina matutua, viia le Atua ona o outou. Ana leai outou e leai se matou. Ia, ae faafetai lava i le Atua o lo o faafualoa pea lo outou soifua, tatou mafuta ai pea i aso uma lava o lenei olaga. Ia, faafetai foi i nisi faatoa tau mafuta mai luga o le matou api o foliga Toleafoa. Le a sou finagalo o le a tou o loa i le malu taeao. Malo, ia ou te iloa ia, o le mea lena e tatau ona fai, ona e talitonu foi e fai foi sina tele o le tatou aso nei, umi foi le tatou aso ma le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, ia ae ou te iloa o le a tatou o loa e faapena ona tatou fetufaai le upu a lo tatou Atua. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, o le aso lenei o le aso 6 masina e 7, 2024, ia faapena foi ona faataunuuina ai se tasi foi o vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea. Malo le onosai, ia malo foi le nofo papale, ia sina nai minute tatou te fetufaai i le Afioga Paia i le Atua, ia ona toe liliu mai foi lea aua foi le tatou polokalame masani. Ia, ou te toe ofo alofa ma faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagimāina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. A o le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, Maua mai lea i le Tusi ia Roma e 3, lona faitauina lona fuaiupu e 23, fagata ma le fuaiupu e 25. Faamolemole Ainuu. A ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo le mamalu o le Atua. Ua tauamiotonuina fua i Lona alofa tunoa i le togiola e a Keriso Iesu, o le ua tuuina mai i luma o le Atua, o le taulaga mo agasala i Lona toto, e maua i le faatuatua, ina ia faaalitinoina mai Lona amiotonu i le lē tauia o agasala ua mavae, i le faapalepale o le Atua. Se i toe faitau mai le fuaiupu e 23, faamolemole Ainuu. A ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O nai upu ia mai le fuaiupu e 23, Ua tatou agasala uma lava, po ua agasala tagata uma lava. Ua toe aumaia ia lenei faitauga i le agaga o le Atua tatou toe fetufaai, e toe faamanatu pea ia te, ia te i tatou uma lava, ua agasala tagata uma. Ia, e tele fesili e tuuina mai, o a agasala? O a tatou agasala? Ia, e manaia foi, e faapena ona toe faamanatu ia i tatou taitoatasi, i le tagata lava ia, o a agasala ia e tatou te fetufaai i lenei taeao. Tatou tuutuu atu i le loloto, faamatalaina o tulaga ia o le agasala, o lo o faamanatu mai ia i tatou ua agasala tagata uma. Aisea ua le lava ai tupe ma meatotino ma le malosi e faafiafia ai tatou? Aisea ua le lava ai tupe ma meatotino ma le malosi ma le tamaoaiga e faafiafia ai tatou? I lenei fesili o lo o fesoasoani e tau aumai ai fafo le uiga o le tatou faasoa ua agasala tagata uma. O tagata uma e mauoa pe mativa foi, e i ai lava le mea e tutusa ai i latou. O le a lea mea? Ua soli le Tulafono a le Atua. Tusa po o le a le tele o tupe, tusa foi ia po o fea e i ai lou mativa ma le tulaga e te i ai, e tasi lava le mea e tutusa ai tatou, ua soli le Tulafono a le Atua. Soli loa le Tulafono a le Atua, o tatou uma ua tatou agasala. Lona uiga pe te mauoa, le a le ituaiga tagata e te i ai, e i ai lava le mea e tutusa uma ai tatou. Po o le a le tele au tupe, po o le a lou mativa i fea, a o tatou uma lava ua soli le Tulafono a le Atua. I le soifuaga o lo tatou ola ai, afai tatou te maua tupe ma le tamaoaiga ma le malosi, lona uiga ua tatou manuia. Le tulaga lena o lo o i ai tatou i le soifuaga lenei, tele o tatou tupe, tatou maua foi le tamaoaiga, maua le malosi. O lona uiga, ua tatou maua le manuia. Ae faafefea la aiga tetele ia, le tele latou oa, tele le tamaoaiga, ae ua malepelepe talu mai le faiga pati lea ua i ai nei o le FAST i le soliga o le Faavae ma le Tulafono. Faafefea nai aiga faapena, ua latou maua se fiafia? Faafefea aiga ia ua malepelepe, ia o nisi foi o tama ma tina ua tetea, ia, ailoga ua maua se fiafia i le fanau. Faafefea na ituaiga aiga? E moni lava e maua le tamaoaiga ma le tele o au tupe ma le tele o au mea e maua, e fesoasoani ai e faaitiitia lou olaga popole. Ae aisea e talitonu ai tagata o le ki o le ola o le mauoa po o le tamaoaiga? Manaia mea ia, e le faapea la tatou o ma tatou o ae galo ia i tatou le ola e faavavau. Ia, o le a la se tali mai le Afioga Paia a le Atua i le mea la tatou faasoa ai? O le tali lea, afai e moni e mafai e tupe ma le tamaoaiga ma le malosi ona aumaia le faamalieina o le tagata mauoa ma le malosi o lona uiga, seasea pau le olaga o lena tagata. Ioe. Ae a i ai lava le mea e tutusa ai i latou, o le a la le mea lea? mea lea faatoa uma nei ona tatou talanoa ai, o le soliga o le Tulafono a le Atua. Ia lea tatou vaavaai i le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, Tamaitai Palemia ma lana faigamalo le FASA. Tala faasolopito a si o tatou atunuu, faatoa maua lea o se faigamalo na omai i totonu ona o le soliga o le Faavae, soliga o le Tulafono. Fai ai ni faaiuga faaalatua, faaiuga piopio, le tusa ai ma le Tulafono a le atunuu, ma le Tulafono a le Atua ma le Faavae o Samoa, Faavae i le Atua Samoa. Na totofu mai i totonu le faigamalo lenei o le FASA. Le agaga lena o le tatou faasoa i lenei taeao. O le mea moni lava, ua matua tuua lava i tatou i le gaogaoi i le leai o se fiafia. Lea ua tatou vaavaai, e leai ma se fiafia. I aso uma, aso uma, e oi ai le atunuu, tatou uma lava. E ui lava ina tatou le nofo i Samoa, e te oi leaga la e oi o tatou tagata, la e oi o tatou aiga, e tusi mai lafo atu ni tupe. Ona o le a? Ua oi i le faigamalo o tagata agasala. Ia e le na o latou, tatou foi. A o le agaga o le tatou faasoa, po o le a le fai mai o le tele o tupe, tele o nei mea, tele le tamaoaiga, fai mai tala faatatau o le tatou tupe, a la e oi le atunuu. Ona o le a? Toe foi lava le tatou faasoa i lenei taeao, ona ua soli le Tulafono a le Atua. Seivagana ua tatou maua le filemu mai le Atua. Seiloga tatou te o i le Atua, faatoa tatou maua le filemu. Seiloga tatou te agai atu i le Atua, faatoa maua le filemu o si o tatou atunuu, i le oi la e oi ai. Leaga e tatou te le o i le Atua. O lo o tatou mulimulitai pea i faiga tagata soli faavae, soli tulafono. A na tatou malamalama i le matautia o le soliga o le faavae, soli le tulafono, semanu ua leva ona tatou foi i le Atua, tatou liliu i le Atua, tatou savavali i le Atua. Pau lava le mea lena e maua e tatou le filemu. O lo o tau mai e le Tusi Paia se tasi o tamā, se tasi o auauna pei ona lausilafia o se taitai au, se taitai au sili a Suria, le tamā ia Naamanu. O le a le tala ia Naamanu? Na ia maua ni oa se tele, maua mea uma, maua le fiafia, maua mea uma e ola ai. Ae na taia lava o ia i le ma'i o le lepela. Pa'i atu ai le ma'i o le lepela. O se tulaga na oo mai ai le leaga o le tino, ia aemaise ai ua mavaeeseina ma, ma tagata. Ua iloa foi le tala a le Tusi Paia e maua loa oe le ma'i lea o le lepela, ese lava le nofoaga e ave ai oe. O faanoanoaga faalemafaufau ma le oti ua oo mai. O le a le mea na tupu? O le a le tele o ana oa, ona tulaga mamalu sa i ai, ae na maua le ma'i o le lepela. Faapena uma lava tatou. Ioe, ua tatou tau maua mai la le agaga o le tatou tala ma le mea o lo o mafai taumafai e faamalamalama ia tatou ola malamalama ai. O Naamanu, o se ata faataitai lea mo tatou uma lava. O lona lepela, o se ata o le agasala i o tatou olaga. O se tulaga matautia e faamalumalu mai pea luga ia i tatou. O lo o tautau mai pea lena ata o le oti i luga ia i tatou taitoatasi. Manaia, manaia mafaufauga o le agaga o le Alii. Faamanatu mai e tatou ia Naamanu. Mea uma na ia maua, na maua loa le mai. Faapena tatou. Po o le a le tele o mea tatou te maua, o le a ituaiga faigamalo tatou te i ai, e pipii loa le solitulafono o le agasala. Lea e i ai tatou. Pei lava ona tuueseeseina ai tagata lepela mai le tele o nofoaga i na ona po, lea ua aoaoina mai le Tusi Paia, o le agasala e vavae eseina ai tatou mai le Atua. Tatou vaavaai la i le mea matautia lea e tupu. Le agasala i luga o le isi agasala. Faaiuga piopio i luga o le isi faaiuga piopio. O tutuli tagata faigaluega, sii i luga totogi o Palemia, tatou vaavaai lea i ai. A o le a se tala mai le Afioga Paia a le Atua? Ua aoaoina i tatou o le agasala e vavae eseina ai tatou mai le Atua. Lona uiga, ua matua mamao lava tatou ma le Atua. A o se isi foi, a o se isi foi. Ua umi tele na tatou i ai. A o se isi foi se i faapea ifo, ua tatou mamao ese ma le Atua. Lea la ua tautino mai le Afioga Paia a le Atua i le Tusi o Roma i lenei taeao, ia i tatou, o tatou o tagata agasala. E i ai o tatou mai o lo o i ai pea, tele gasegase o le i ai ma faaleagaina ai tatou, ma faaleagaina ai le tatou faia ma le Atua. O le mafuaaga lena e le mafai ai ona tatou maua le faamalieina o le olaga. Tatou te ola pea ma tatou safa ai pea. O le mafuaaga lena e le mafai ai ona tatou maua le filemu ma le olioli ma le fiafia i lenei olaga, ona ua tatou solia le Tulafono lea, ua vavaeseina ai tatou ma le Atua. Ia, upu lena a le Afioga Paia a le Atua. Tatou te saili ai, ae ona o le agasala tatou te lē maua ai le olioli sili. O le a la le mea na faia e Naamanu? Ne i galo atu Naamanu. O le mea na faia e Naamanu, na iloa faatino lona manao. O lona mafaia lea ona liliu atu i le Atua. O le mea e foliga foi lea faale faale manaia tele se tulaga ae na matua faaalia le faatuatua o Naamanu i le Atua. Na e maua le tala lena i le lua tupu, lona mataupu e 5, pe vaai foi i le Isaia 45, lona mataupu po o lona fuaiupu e 22, o lo o i ai tala ia e faitau ai, ia malamalama ai. Tatou faatuatua i le Atua, tatou liliu. Ia le taimi nei, na o le Atua lava e mafai ona ulu i totonu o le tatou Malo, liliu atu i le Atua. Tatou uma lava, tatou tatalo mo le tatou atunuu. E maua le filemu pe a tatou faatuatua moni i le Atua, tatou liliu i le Atua, e maua ai le tatou filemu. Ia, mafaufauga na faaleagaga mai lana Afioga Paia i lenei taeao, ia, tuu atu i ou autafa e faaaoga, aemaise tatou le aufaitatalo, ia tatou tatalo mo si o tatou atunuu o Samoa, tulaga o lo o tutupu mai, pei e fai taaloga, pei o taaloga foi nale ae galo ia te i latou o lo o tatalo le atunuu mo i latou. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Malo, faafetai Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Manuia le Atua, maua pea lou malosi, ia aua le faaauauina o le tatou polokalame o le malu taeao, aua foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Faafetai foi i le upu a le Atua tatou te faalogologo ai pea i lea aso ma lea aso, aoga e luitauina ai pea lo tatou soifua faale-faatuatua, ia ia avea e fai tatou ma nisi tatou te auai faatasi le aiga o le Atua e ala lea i le aoaoina pea o le tatou soifua faale-faatuatua tee atu i tele o faigata. Tele ia o le au le pela ia e, le au le pelā ia e feoai faatasi ma mingle faatasi ma le fanau a le Atua. Ia, ma pisia atu ai lava foi ma le pela, tele lava le pela, aemaise lava le pela o le kalapelo. Ia, ae viia le Atua i Lona alofa mai pea ia i tatou Lana fanau, ma puipui i tatou, aua ne i tatou le pelā i le pela a le vaega lea. Ia, ae maeka mai se viiga o le Atua e maualuga ai Lona Afioga Paia i lenei taeao e salani ai Lana upu paia. Ia, faasolo pea le tatou mafutaga. 12 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava, faafetai le mafuta mai le mamalu o so tatou atunuu i lenei taeao. Ia, lea ua tea atu le tatou malu taeao. Ia, ae telefua ua faafetai lava i nai tamaiti taaalo le tatou aumanu Samoa. A. Ia, ae momoli foi le faamalo ma le faafetai i le Pulega a le Manu Samoa, ia aemaise foi le lagolago a le Afioga i le Taitai Sili, ia, mo le tapenaina foi o lea tulaga o le tatou au Toleafoa, pei foi ona i ai le tatou taaloga i le Aso Faraile. Ia, viia le Atua, faafetai lava i nai alo ma fanau, ia o e o lo o taaalo, ia aua se manuia o tatou tauleleia o le tatou atunuu o Samoa e ala foi i faaga tama tau lakapi, ia e le gata foi i lakapi, ia a o le tele lava o isi foi taaloga o lo o taaalo ai ia alo ma fanau aemaise foi o tamalii o le tatou atunuu. Ia viia le Atua ona o outou i lea foi tulaga Toleafoa. Malo, faafetai lava ae le i maua mai le avanoa tatou te fetufaai ma le Afioga i le Professor. Manaia foi ua e fesili mai foi i tulaga o taaloga. Masalo foi o le aso a taeao, ia o le a maua mai foi se tala auiliili mai foi i le tatou tama o le Vaimauga, le fetalaiga foi ia Mulitalo, i le taimi o le polokalame foi a le tatou Digicel. Ia o lo o faapena ona aumai atoa ai se tala, ae le tulaga foi i sau matamata i le taaloga Ainuu, ia e lagona lava le faafetai i le Atua. Ia ua atinae fou foi lenei foi le le susuga foi i le alii o Finale o le coach o le tatou au. Ia ua faapena ona tulai mai foi lenei tamalii ia Mase, ia ua tulai mai foi nei se tulaga tulaga lelei, aua foi ia le tulaga le aua o le au o si o tatou atunuu, ia pei o se tulou lava a, pe se o le ave fua lea a tatou a, pe se taulealea lea a le atunuu, e faia uma lava mea uma e tau ai tatou. Ia, sa tele lava o taimi sa fai lava tautuaiga foi nale, ia afaina le tatou au, ia ua tuai i le Taitai Sili, ia, aemaise foi lava ia tele o tupu ma tamalii o lo o gafa ma le tatou au. Ia, ae a manumalo loa le tatou au, ia o ai la la tuai ai? Ioe, ia lea ua manumalo le tatou au, ia, sili ona momoli le faafetai muamua i le Atua. Ia ona faafetai foi laia lea, e leai se isi ua lavea, a, tulaga foi lale le mea na ou matauina ia te au, a, ua maua e le tatou au, ua maua e alo ma fanau o le tatou atunuu mo mea o le galulue faatasi. A, po o le a le malosi o le au Aitalia, aua o Italia lea na malo nei i le taaloga foi lea a Europa, a, i taaloga uma lea e i ai le au Egelagi, Sikotelagi, ia Aialagi, ia i ai foi ma Falagi, nuu uma ia sa taaalo faatasi ma Italia, siamupini ai le au lea a Italia. Lona uiga la o le siamupini o le o le o le au mai o i Elopa, ia lea ua faiaina e le tatou Manu Samoa. Malie lava. Lona uiga la o se tala fiafia tele mo le atunuu, ia aemaise foi le afioga i le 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 Peresetene foi ia Doctor Tuilaepa, ia aemaise foi ia i latou Falemavaega, le afioga ia Fuimaono, ia aemaise foi le susuga i le Ana, o latou uma ia o le totonu, ia o lo le susuga ia Tuilagi, o latou uma ia o le maua latou suafa, aua e maua mai na mulitalo taeao latou suafa, o latou uma na o latou fautuaga ua tuufaatasi, ia tatou vaai i lenei au malosi mai o i Europa, ia a ua faafaiaina le tatou Manu Samoa, ia ua tulai mai le Manu Samoa i se tulaga faafiafiaina ai le atunuu. Malie la. Atonu foi ana foi le tatou au e tuufaatasi ai le tatou atunuu, ua le taimi nei, ia ua taapeape lava tatou fai o le tatou le maua foi se tatou tulaga lelei i le taaloga talu ai o le World Cup, ia ae pei ua avea le manumalo o le au o le Manu Samoa, pei ua amata ai ona toe aoao mai totonu si o tatou atunuu. Lea lava tatou vaavaai, e momoli lava le faamalo i le alii aoaoina le tatou au, latou o lo o faapena ona gafa i le maua taeao latou suafa, ia ma le mamalu foi o le tapuaiga a le atunuu, e le sili le ta'i i le tapuai. Ia pei o se tulaga lelei lena i le isi foi tulaga sa vaai ai, tele lava o taimi na le osofai lava Italia, a, ae na talitali lava e le tatou au. Ia o le tulaga lena e tau mai ai, ua uma aso la, aso la pina lea faalogo atu lava o le a ave mealuga te i oso valivali. A o aso nei, a, faalogo atu lava ta te vaai atu lava i le malolosi o le au Italia i le osofai, osofai, ia ae po'e lava tatou. Ia, oo i le minute mulimuli, score ai loa lea o tatou ma tatou manumalo ai loa. Ia pei o le tulaga lena i Nuu le, ae maua mai se tala atoa ia Mulitalo i le aso a taeao. Malo foi le tapuai i le mamalu o si tatou atunuu, aemaise lava i tama ma tina matutua, aemaise foi ia nai nai toeaiina foi ia e fiafia tele i tulaga lakapi, a, nai toeaiina foi ia lea sa faaaoga lava le fasilaau foi e lakapi ai i aso ia. Ia ae viia le Atua i lenei itula o le taeao. Ae Toleafoa, se tatala mai lou finagalo se i le i le tatou sitiseni lava lea mai Niu Sila lea e, e ua tele ai lava le vevesi. Ou te te le malamalama i lenei atunuu Toleafoa. So o se mea lava e fai e le Afioga i le Taitai Sili, e vevesi ai lava ma, Ma, ae ou te fai atu, o mea e lelei ai le mamalu o le atunuu, a o lea e vevesi ai. A lea pei ou te faitau atu i luga i luga o le Observer, a, pei e le lagolagoina e le Tamaitai Palemia le, a, le, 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 le sitiseni lea. E tatala mai lava le avanoa o ai lava e fia lagolago, ia, a, e le tuuaia mo tagata uma le Toleafoa. Ae pei e tatau ona amata mai luga o le ulu na, ma amata mai luga i mauga na lagolagoina le tulaga lea Toleafoa. Ou te iloa le, le tulaga lea ua faailoa mai luga o le Observer, a, e le lagolagoina e le faigamalo. A, e le lagolagoina le, le, le pili. O a uma na mea fetalia le tagata ia, a, e tatou o le mea e, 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 fa, e faamanino ai, e le lagolagoina. A, lona uiga la, a tuu se isi itu a Ainuu, e leai lava ake a latou, a, e leai lava ake a latou i le atunuu. A, e, ou te manatua e i le, le, te le iloa pe ne se lau, a, ou te manatua e le i leva ona tulai mai le vaega lea, e i ai le ifoga lea na o fai, a, na o fai le ifoga i o i, i Wellington. Lea ou te manatua, o se ou alu atu e sue mai, ua leaga lea ua e fesili mai ia te au, lea faatoa e tau ai lou mafaufau. A, ia, le ifoga foi lena lea e tuu atu ai e, e, e lavea atu lava la ma le sekiseni a tatou. A, faapea, ia, ou te manatua na tali mai le tamaitai Palemia a New Zealand na taimi, a, taatia mai, a, toe faaaoga foi le igoa mataina o taatia mai. A, ia la la e taatiatia mai ia, seia oo la ina laga mai e le, e le, le, le tamalii Rarotonga lea, a, lea la faatoa amata ai le tulaga lea ua i ai nei, lea la ua maua ai le avanoa foi lea e agai ai i le Malo o Niu Sila, lea la e i ai le pili lea. A, a ou te manatua lava na muamua atu le vaega, o le mea a faapea e moni lena mea Ainuu, a, o le mea sili na ta, e, o le mea sili na tama ai, a, A faapea na o se tulaga faapena o e fai se ifoga ona se tulaga faapena Ainuu, o le a mea la o Niu Sila e tatau ona omai e ifo mai ia i tatou? A, e le tatau ona o e ifo i o i o. Ia o tatou e ona le sekiseni ua uma le iuga o le faamasinoga. O tatou, pau lava le mea lea e i nei, o le toe faafoi, masalo e le o malamalama, te le malamalama i, i, ia latou po o le a le uiga o nei mea. E o, o tatou, e ona le sekiseni lea ua o toe taumafai e aumai. A o le faalavelave la lea ua, ua tupu mai le faalavelave, e uiga i taitai foi o le tatou atunuu sa i ai. A o le mea lea faapea e o e, e o e talosaga foi lea toe ifo i ai, pei e foliga mai ia te au foi lea, e o, oi, o le sekiseni tatou ae o toe faatoese i o e, e finale. Ia vaai la le manino o finale o, o tali e aumai, taatia mai. Lea la ua oo mai le sekiseni lea ua e fesili ai Ainuu, ia te au lava ia, e leai se isi mea e, o le faafetai ai i le Atua mo le tatou avanoa. Faafetai foi i le Atua i auala ua na ia faaalia, faaui foi se tasi o, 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 o le atumotu a, mai Rarotonga o faaui atu ai lenei pili. Ia ua avatu i totonu o le Malo a Niu Sila, ua talanoaina ai ma pasia i le, le uluai taimi. Ia lea foi la alu le pasiaga lona lua. Lea la lea ua maua ai le avanoa o tagata uma, ia lea foi ua susu le Afioga i le Taitai Sili e ave foi lona manatu aua o mea lea sa finau ai Tuilaepa mai le se taimi ona ua tupu mai le faamoemoe lea. A, ia e tele o nei faamatalaga tau faaleaga i le tulaga nei Ainuu, ia o, o latou tau faaleaga lea na fai mai anamua, a, o lea lava e fai, amata ma le vaitaimi o, o Tupua, a, uma mai le faigamalo o Tupua sau le HRPP, o lea foi ua toe fai i le mea lea le vaega o le FAST ma le latou OLP, o le latou tau faaleaga lea lea na fai. Ia vaai ai, la e na tatou vaavaai uma atu lava ua, ua sui ia Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP, o a totogi latou pasese. A, ia ae ese lava mea ia o tagata nei Ainuu, a, aemaise lava se tasi foi o fai polokalame, le isi uso fai polokalame na ta vaai nei ai, ta te inoino ia pe o vaai ai, a, ta vaai atu i nei foliga, a, i le... E oso ai le fia faasuaki vaeane le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Au la e le oso sau faasua, e oso lou inoino, a, mo tagata tala pepelo, a, o tagata foi sa ola nei, nei Ausetalia, o le latou mea na na fai, o le tala pepelo, a, ia ua fia ni mea ua fai nei, nei tagata nei, a o le olaga foi a Ainuu, e le, e le mautū se olaga, a, e le mautū se olaga, e le iloa po mo mea o le maa tavalevale, a, pe le pipii ai se limu. O le olaga lena sa ola ai nei tagata. Ae ota vaavaai atu i Skylive nale ma pei foi lena e pei foliga mai foi nale o latou mafaufauga e ao mai ai ia i manatu o tagata. Ae le iloa e tagata, matua no life ai nei tagata. E leai ma se lumanai. O lea la ua ta vaai e, o tagata nei e, e, e mimika i luga o mea totino o isi tagata. E faaaoga le malosi o le isi tagata. O latou tusitusiga ma latou saunoaga ia ta te vaavaai ai, ta te nofo lava ma fesili, maimauina pe ana faapea e finale, aua e toatele tagata o le atunuu latou iloa faauiga mea nei. O tagata nei, lea e faasalalau faamatalaga nei, o ni tagata sili ona pipio i totonu o Ausetalia. A, nuu. O le, o le uiga o le faamatalaga, tatou toe foi ai i tua i le, i le, i le sekseni. O Tuilaepa toatasi, na ia matua aumai lava lona faasea i luga o le Observer, la e maua faamaumauga, a, i lona tetee le mea lea sa fai e vaai, a. O le mea la lea ua tupu nei, ua uma nei na, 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 na finale na fai le aiaiga lea, lea na matua iloga lava na matua faatea ai e le HRPP le, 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 le susuga ia Vaai, ona o le mea lea ua tupu. A o le a le mea sa tupu i lena taimi? O sau lava le faamatalaga a Niu Sila ia, tamaloa na Mountoon, pe saini pe le saini, a, ua oo lava le mataupu i o. Lona uiga, po o le a lava le ituaiga mea fai mai e saini pe le sainiga, ua oo lava le mataupu. O lea la ua vaai nei i le pepelo o tagata nei, ina ua fiki o tagata nei, lea ua toe foi lava le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, toe foi ai i tua i le amataga, o ia sa matua tetee i le mea na fai e Vaai ma Tofilau, taatia la Tofilau. Na faatea loa lea o Vaai, ia ae toe fai loa le faiga palota, tulai mai loa lea o Tofilau, lea avea ai Tofilau ma Palemia seia oo ina tuua le Malo le Afioga ia Tofilau. Le uiga la o lau faamatalaga i nuu, lea ua toe aumai e Tuilaepa le moni o lona alofa ma le poto na aoaoina ai na ia, lea ua sao lelei lava le mea lea ua fai e le toeaina Ainuu. Toe foi lava le toeaina i o i le sekiseni lava lea. Lea la fai mai latou pe i se a mea na le laga ai. A, ia, o le fesili, fesili ifo lava oe ia te oe. Fesili ifo oe ia te oe, a o fea o i ai lou, lou komumu sa i ai i mea uma nei? A, lea la ua e manuia, o le sekiseni lena lea ua e manuia ai. Lea ua e sau ai, lea ua e nofo i Niu Sila, le toatele o outou. So ia ia tou te faaseseia le atunuu. O lea ua tau le tulaga ua toe susu mai lava le Afioga i le Taitai Sili, o ia o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, toe foi lava e faamanino le tulaga lea, aumai le setiseni a Samoa. Aumai le setiseni a Samoa ua manumalo ai le Faamasinoga. Ia, le a mea na le alu ai se isi o outou faapea o lea na outou iloa o le a mea na le fai ai? A o latou mea na fai, pe a faapea tou te tomumu, o a latou mea na fai? Sa tatau lava ia outou ona outou omai e fai le mea lea. Le a la le mea lea ua tupu? Lea ua uma, ua outou manuia, lea ua toe afio atu lava le Afioga i le Taitai Sili e toe faamanino ma toe aumai le sekiseni a tatou atunuu se i manuia atu ai tagata la e omai. Ia, tou te musu e manuia nai isi tagata o le atunuu, manao lava outou na o outou. Soia ia tou te leaga, ua outou manuia, tuu le avanoa. Afai e te le lagolagoina, ia, fai le mea lea e fai mai ai Fiame i luga o le nusipepa, e le lagolagoina, ia sipi. Ae le faapea o le tele o le tautala ma tuaituai fua, leaga e le ni tou tupe ia e o ai le Afioga i le Taitai Sili. O tupe lava a toeaiina ia ma latou ma le Vaega Faaupufai. O le tali atu lena Ainuu. Ma le isi mea Toleafoa i le tulaga lea faapea o la e tau sue se lanu o le Afioga i le Taitai Sili, se toe faafoi atu ia tou tala ia outou. E le tau sue lanu le Afioga i le Taitai Sili ua iloga ana galuega, iloga lona tulai mai e fai o ia ma Palemia o Samoa. Ia, ua sapi ai ma tatou aeae ai le manuia ona o le mafaufau lelei o le Afioga i le Taitai Sili na aumai le Atua, si ona mafaufau lelei atoa ma si ona finagalo alofa ia Samoa, faatino ai ana galuega. A o lea upu faapea o le o la e tau sue se lanu, e tau sue faafefea? O outou na e toe tau sue ni tou lanu, leaga e leai se tou mea na faia, pei foi ona e saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Ia o lea lava fai polokalame o lana lava aga mea e fai. O si ona aga ia olaga sa ola ai. O le vaai po o ai e iloa e tinā ua maliu lana tane, ae i ai ia ni nai mea foi ia si tinā, ia ona oso loa lea i le tinā lena e taumafai ina ia ona maua uma le tamaoaiga o lena tinā. O le leaga ia. Le lelei ia o lea ituaiga olaga faapea, tiai le isi tinā, alu i le isi tinā, tiai le... O a la ia ituaiga olaga? Ituaiga tagata la ia o la e tau sue ni, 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 ni o latou manuia, tau sue ni lanu. Ia e fiu lava e fai lena mea, e alu atu lava tomo i le pu foi lea, i le ato pupu solo, leaga e le ni ana mea Toleafoa. Ae vaai e NU le umi o le taimi o taumafai ai lenei tamalii a. Le umi o le taimi e le o tuua e le Atua se avanoa a. E faatasina solo faapea. Ma ana uiga ia fai nei, e alu, e alu fua lava ua iloa uma e tagata, e tau loa le suafa lea ua iloa uma e tagata. Ona o le a? Amioga lea ua e taua, a o le uiga o le faamatalaga, o lea ua finagalo ua susu le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ua afio i Niu Sila i latou, i lo latou lava malosi, e o e momoli le mau, aisea? Mo isi tagata Samoa. Tagata Samoa na latou le mauaina le faamaoniaga lea i le amataga, lea ua o ai, matua le toeaina. Afai o faalogologo mai tatou uma lava ia Ia lea e le sekiseni lea, e manuia ai outou. Atonu e te le o manuia ai oe, ae manuia ai lau fanau, ma fanau a lau fanau. O lea la ua tulai mai nei, a lea la ua omai tagata nei faaupu sese, a, ma faapea mai le tau sue se lanu a Ainuu, o le mea moni ia ma le faamaoni, ua tiga le loto, ua aliali ai le latou valea. A, o le a le mea na le faia e latou mea lea i le taimi lea? Aua o lea la ou te fesili mai, a, o le Afioga i le Taitai Sili, ma latou sa tumalo mai le taimi nei, sa lelei lava mea uma, a, sa lelei lava mea uma. E faatoa faaletonu nei mea ina ua tulai mai le FAST ma faaletonu ai loa ma tatou, ma tatou visa ma mea nei, a. O le a la le latou mea lea e fai le mamalu o le atunuu, se i toe tilotilo tasi i tagata faapenei, a. E leai lava ma se latou mea lelei o fai i le atunuu, aemaise le au faasalalau ia. Na o le latou faaogagaina o le atunuu i o latou mafaufauga leaga, pepelo, e tau sue ai ni latou tofiga i totonu o le faigamalo. Lea la ua tatou vaavaai i tagata nei, aua ne i tuumamaina tagata nei Samoa, aua ne i tuumamaina tagata nei. O lea ua tatou iloa nei tagata faufau leaga. Lea ua tatou iloa nei tagata faufau leaga, lea e loma le faamasinoga lea e fai. Lea ua tatou iloa nei polokalame faufau leaga. Faufau leaga mo oe, mo oe Samoa, mo oe lea e faalogologo. O le mea lea e fai e tagata nei, aua ne i tuumamaina. Lea tatou te moli talosaga i le atunuu aua se manuia o le tatou atunuu. A o tagata ia e faaleaga le tatou atunuu, lea e faaleaga, lea e iloa i latou upu fai mai, ana leai matou e le tutu mai le faigamalo lea. O ai la outou? Outou ia la lea. Lea la la ua aumai e o le Palemene, avatu le isi tusitala lea, avatu i o, o ana soliga tulafono ia, lea la a iu lava na malo ai le tatou atunuu, avatu uma. I tala ia e fai e tagata nei, e le lelei. Ua avea le avanoa ua avea i latou ma tagata faasalalau, ua latou faia ai ma toto ai se, se mea leaga i totonu o Samoa. Mea lea le tatou atunuu, aua ne i o tatou tuumamaina. Tatou tatalo le Atua se i oo ai ana faamalamalamaina ma malamalama le atunuu, tatou suea tagata nei. E ave le Tulafono. O le mea lea i tagata nei, le taimi lava e te fai atu i ai e le o fetaui fefe, la e feoai ma le fefe. E le tatou atunuu e le se atunuu tele, e le faigata ona sue se isi. Lea ou te iloa lelei lava le alii lea, lea na te faia lava polokalame nei ma tautala lava le faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili. A o a ni galuega o lenei tusitala o fai a Samoa ua manuia ai tatou atunuu? O a ni galuega a le aualii ia, ua i ai se latou galuega ua manuia ai le atunuu? Ua avea lava le paoa faapea o le faasalalau ma mea ua latou faia ai tulaga faapenei i le atunuu. Ioe, talitonu lava e le toe mamao. O lea e faatali le faamasinoga lea i le faufauga lea na fai e Fepuleai ma Samuelu, lea e aafia ai ma le Minisita o Laauli. Lea tatou te faatali i lena faamasinoga. Lea ua tatou vaai i le faamasinoga a Fiame ma le Peresetene, $750,000 a le atunuu ua maimau ona o faaiuga sese a Fiame talu mai tusitala nei ma tagata nei o Lapi. Mafua ona tuai ona fai se fuafuaga ona o lea e faaletonu. O le tatou iuga na aumai e soli faavae soli tulafono, lea ua alu faapea. Lea foi e faatali tatou i le Faamasinoga a Fiame ma le Loia Sili talu ai. O isi uma mau mea ia faamatala e tagata nei, mo mea o lapisi. Mo mea mo lapisi, o lapisi a gata i lapisi. E maumau le taimi. Le mea lea e faamatala atu le Afioga i le Taitai Sili, ma mea lea e faamatala atu le Afioga i le Professor Doctor Afualo, o mea na mo le lelei o Samoa, mo le lelei o le atunuu, mo le lelei o le faigamalo. A o mea ia e faamatala e Tusitala nei, mo mea o lapisi. Latou te omai ma lapisi e avatu i le atunuu. Lea ua faaletonu ai le tele o le tatou nuu, le tatou atunuu. Tusitala lea, lea la i faaupuga nei fai mai, o le a mea na le laga mai ai le afina lea i le Taitai Sili a o latou tulai mai i le Palemia? O le fesili la, toe tuu atu, a o le a la le mea na tou le omai e fai? O le a le mea ua outou toe tautala ai pe a faapea le taimi nei, a ua leai se tou galuega na fai mai lena taimi tele, ua tou laki ia Vaai, ua tou laki le faaiuga na fai e Vaai, filemu lelei, se i toe faaauau pea e aumai le sitiseni a Samoa. Tatalo mo le sitiseni ia maua le avanoa ia faamanuia ai le toatele o nai aiga. Toatele ou aiga o lea e misi i le mea lea. E tatau ia te au na ou fanau le malie i le mea lea. Na toatele nai ou te i Samoa e le mafai ona omai i totonu o Australia po o Niu Sila ona ua misi le avanoa talu mai le faaiuga lea. O le fesili la ia outou ia, a leai se tou mea e fai, malolo. Malolo, o le malamalama ia i le tatou mataupu. Aua le maumauina le ea la inoino ai le tagata. O lea ua vaavaai atu i inei, a malamalama le atunuu, ia, ou te alofa ia oe. O le tala atu lena i nuu ma le faaaloalo. Malo, faafetai Toleafoa mo le taliina foi o le fesili. E tatau lava ona ona tali lava ia ia, ia le faasea ia, tali lava faasea ia e aumai. Leaga a le tali ia ua faasaoloto ai lava le le mafaufau ma le le migao ma le kalapepelo ma le loto leaga ma mea uma lava na e tupu mai i ia ituaiga faasalalau leai ni lumanai faapenei. Ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai foi le, le alofaaga mo le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o galuega fai a le Afioga foi i le, a, le fetalaiga i le Amomua le Tuiatua, ia aemaise foi a le hero o le tatou polokalame, ia ma paaga uma lava a le HRPP latou sa latou lagolagoina, aemaise foi e na lagolagoina, po o fea mea e te tu ai pe te fasa pe te a, malo le lagolago i lea foi polokalame e pei ona a tuva atu ai ma malaga atu ai foi le Afioga i le Taitai Sili i Niu Sila. Pese lea mo outou uma lava, liliu mai o le tatou polofesa. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Taga, pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia, faafetai foi upu o le viiga o le Atua, ia viia le Atua i le lagi ma le lalolagi nei. Ia, le Atua o Atua, faafetai foi i lau pule faasoifua. Ia, lea foi ua matou toe feiloai ma le Afioga i le Polofesa o le tofa manino, ia o le fomai o le tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Vutisalele Tuitolovaa, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia, lea ua tatou oo mai i lenei masina o le amataga foi o le tausaga faale-Malo, ia malo lava le galue i le Afioga i le Polofesa le Polofesa o le Tofa Manino, ia mo le aoaoina foi o alo ma fanau o si o tatou atunuu i totonu o le Iunivesite, ia a o le faaaogaina foi i totonu o le Ekalesia Metotisi e ala i tofiga o le Komiti Tumau, ia ma le failauga faamaoni o le Talalelei. Malo lava le soifua maua, Polofesa Afualo. Ia, faafetai, faamalo ai ia te oulua le tauatai i lenei taeao fou. Ia, aemaise foi o le susuga ia Mike. Ia, e faatalofa aloaia atu foi e toe fono faapipii atu ai i le paia ma le mamalu o tatou paaga tumau, ia, aemaise lava ia tama ma tina matutua, ia, o le loaloa o Samoa ua mafai pea ona maua lenei avanoa tatou te fetufaai ma fefaasoaai ai, ia, a o lo o i ai lava le agaga ina ia maua lava se viiga o le Atua i o tatou manatu ma lagona e fefaasoaai i luga o upega tafailagi, ia, aemaise foi o api o foliga. Ia, o paia o Samoa, ia, o lena ua taoto, ia, ae ou te talitonu foi, e le mafai ona ou toe faamatalatalaina, ia, o lea ua uma ona to e lua afioga ia le matupalapala. Ia, ae na o le lagona faafetai lava i lenei taeao, ia, ona o le tatou, o le faaaogaina pea o tatou e le Atua e auala mai ai lona alofa, ia, ae le gata i lea, ia, o le lototele foi e tautau ia lana amiotonu, e ui lava tatou te le atoatoa. Malie lava. Ia, e faaatoatoa tatou e le mana ma le malosi o le Agaga Paia e tatou te lototele ai e tau atu le mea e tatau ona fai. Ia, o lau faatalofa atu lea i le tatou polokalame i lenei taeao fou. Faamalo. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia o le fomai foi o le tamaoaiga. Ia o se taeao fiafia foi lenei taeao, pei o le amataga o galuega faale-Malo lea ua Ioe, pei ua, pei ua, o lea e fono ia le tatou Palemene, ia e fono foi tatou i Aso Toonai uma lava, ia aua foi ia mataupu aua le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia o le tulaga lena e i ai Professor i lenei taeao, sa matou talatalanoa foi lava e uiga foi lava mo le mo mea o le mea e tutusa ai tagata matitiva ma tagata mauoa, e tutusa i le soliga o le Tulafono. Ia, pei la ua agai lava matou i le tulaga lea i nei, ia e sao lava le upu a le Afioga Paia a le Atua. Po o le a lava le ituaiga tagata e tatou te i ai, pe te mativa, pe te mauoa, po o le a lava, e tasi lava le mea e tatou te tutusa ai, o le soliga o le Tulafono. Ia, pei la o lea ua tatou vaavaai nei i le leaga o lenei mea o le soliga o le Tulafono, ia, po o le soliga o le Tulafono o le agasala, ua vavaeeseina ai tatou ma le Atua. Ia, lea la ua soli e le auvaega lea le Tulafono, ia ua vavae atu ai le tatou atunuu ma le Atua. Ia lea la na faapea, a o se isi foi, a o se isi foi, se i faamanatu atu ai le upu a le Alii, e malamalama lelei, e soli loa le Tulafono, ua tatou agasala, ua vavae ese tatou. Ia, ou te le iloa la po o le a ituaiga mea lea e i ai tatou, Professor. E matautia le Afioga Paia a le Atua, Professor. E manaia, manaia foi le manatu o le lenei taeao e auau ai le ia le tatou faasoa, ia aemaise lava ia le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai pea i le tatou polokalame. A o le upu moni lava ia, e sao lelei lava. Ia, e tatou te toe o lava i tua i le amataga mai o le foafoaga. Ia, manatua la i tua atu o o le fuafuaga aua o lea na toe fetuunai uma ai ia le atulaulau ua malepelepe uma ma tofa uma mea o le atulaulau ina ua fouvale ia Lusifelo. Ia, na la ona o le lagona lena i le fia Atua ma mea uma. Ia, na la na alu ese mai, tuli ese mai loa mai le lagi la ma le 1/3 o agelu. Ia, ona sau loa lea faasoesa solo i lalo nei. Ia, ae pei o le toe finagalo lena o le Atua e toe fuafua lelei le fuafuaga lea la na toe tapena ai loa ia Atamu ma Eva. Ia, ae uma ifo, ia ua toe seetia foi ia Atamu ma Eva i le malosi o le mea o le pepelo. Malosi o le mea o le taufaavalea a Lusifelo, Satani ma lana vaega. Ia, se i oo lava ina toe finagalo le Atua, e leai lava se isi auala e mafai ona toe aumai lana tagata na fau i lona faatusa, nai lo le liliu tagata, na i ai le Emanuelu, God Emmanuel, ua ia te tatou le Atua, ia lea la na liliu tagata ai, o le tala ua malamalama, le feagaiga foi lena lea sa ausia ma Aperamo. O ina lea ua ala mai ai le faaolataga lea ia i fanauga a Isaraelu lea, lea ua tatou manuia uma ai lava. Mai lava la le tagata na talia ia le maliu, ia aemaise le toto paia o Iesu Keriso sa tatou. Ia, o le ona sao na ua saofaga i le ola e faavavau. Ia ma mafuta ai. Ia, ae manaia ia manatu o lenei aso, aua o le upu moni lava ia, o Tulafono lava ia, ia, e ala la, so se talanoa faale le lalolagi, a faale-tagata foi lea i le mea lea tatou te i ai. E so o se faigamalo lava e tulai mai, ia po o pulega foi a nuu, o alii ma faipule o tatou ia, o lea e i ai pulega a alii ma faipule o i ekalesia, o a uma faalapotopotoga. O le mea muamua lava e tapena o le faavae e Toleafoa e nuu. Malie lava. Muamua lava tapena le faavae, ma o le faavae foi lena e tu ai luga ia faiga faavae uma lava ma policies uma. O le ala e aseisei ai tonu na ma Tulafono i mea e tatau ona tausisia. O le foliga na ma le mauiga na o le Atua. Na ala ai na fau matua la mai i le amataga ia, ae le i pau ia Satani, ia Lusifelo. Se masalo le taimi na ia la sa o Tulafono ai le lagi ia na o le Atua e silisili ese. I totonu wa matua ona o la e moni a la e faamatala mai ia Esekielu ma isi tusi. Ia, a o le moni a ia pei o Lusifelo na e le isi agelu sili lea le Atua e malamalama tele. La fa la sa silafia aua sa tatala mea uma lava. Se le e tau leai tele o Tulafono foi le vagana ai lava. Matua lea na aveifo e le Atua le aemaise la le loto lea ia te oe e te filifili ai, le saolotoga, the freedom to choose. Ia, a o ina foi la, ia aua ne i e faaeteete i le faaaogaina o le saolotoga lena. Aua o le saolotoga na e aveese mai ai oe mai le ma e solia ai se Tulafono, mai le vatapuia lea o oe ma po o lou uso, po o lou tamā, po o ai lava, po o le Atua foi. E faaeteete ai lona faaaogaina. Ia, o le mea la lena lea sa tupu o tatou malamalama i le tala. Tala ia Lusifelo ia aemaise foi o i lena vaitau. Ua Satani ai pei o le igoa na e faa-Peretaniaina ia ua o le adversary, you know, so ua faatautee foi lea ma fouvale i le Atua. Maoi lelei. Ia le mea manaia ai le auau o le aso nei matua la, ia ua tulia ese loa, ua matua la ua solia loa le vatapuia lea o le Tulafono faaauro lea, le va lea o le ia se isi mea o le Atua, ia o le Atua silisili ese. Ia ae peitai ua faafeteina ia Lusifelo ua manao i ai le matagofie lea ma le mamalu lea, ia ona soli loa lea o le Tulafono. Ia, o le mea la lena lea e tupu, aua o le tala ia e le Afioga i le Atua na, ua seetia uma atu ai ma le 1/3. A tau 1/3 o agelu, ia faitau miliona miliona. Ia, e pei lava la mo mea foi ia o faiga faafitafita foi lea, a vaai atu loa le taitaiau foi lele ua le fiafia i i le taitaiga e le Palemia po o le Peresetene, ia po ua fia Peresetene foi, ia ona fai loa lea o le kuu. Ona tapena loa lea o le, o ia e le fouvale, e fai loa lea, tapena loa le fouvalega foi lea. E avea ia ma taitai. Aua o mea lava lea tatou te vaai, aua o uiga na o faletagata, a o uiga na lea, a o mea na lea na tupu mai, lea na tuli ese mai ai Satani ma aumai. Ua fouvale ai Satani. So o le ku lena na fai e Lusifelo. Ia ae le mafai ona o le Atua ia e silisili ese, o la e i ai ia isi ana agelu, a manatua foi faasologa o agelu e puipuia nofoalii. A ia toeitiiti lava pauu uma atu ai ma isi agelu. Ia ae o le manaia la o le lua o le lua mau i lenei aso, ina ia faamanatu atu ai pea i tagata, aemaise lava tatou ma le au faafogafoga, e leai se, o le Tulafono lava ia e te solia loa, na o le toto lava o le tamai mamoe. Na o le toto lava o le tamai mamoe. Ia, o tatou la ia i le va o le isi tagata i le isi tagata, o lea e fai tatou faamasinoga. E po o le a lava fai mai e fai le ifoga, ia po ua e fa, ua e ua uma foi ona faalelei, a o totonu lava ia lou loto, e te le, e te le o taliaina foi lea. O le mea la lena ia, o le mea lena ia, o le va lena ia o oe ma le Atua. A o le tagata lea lea na sese, afai lea ua uma ona alu atu e faalelei, fai le lua faaleleiga, ia ona talia lea lea ae le o, e le o matuai atoa i ai, pei lava o la e pei na o sina mea foi faapipii. A o le va la o oe lea ma le Atua, oe lea lea na agasala, a lea na e sese, na faamagalo oe e le Atua. Ae faatalia ai la ia, ia le isi tagata ia lea ia lea na, lea na lua feeseeseai. O le mea faapena, o le mea la e taua ai lava mo le faamagaloga ina ia atoatoa lelei. Aemaise lava la le, le toto paia o le, o le tamai mamoe. Ia, manaia ia o le, o le, o le manatu, o le, o le mea lea e tupu mai, o le aso lenei, o lea sa ou faitau ai i, e, aemaise o le aso lenei, aso 6 o Iulai. Ia, o le manatu ai ia o, o isi foi mafaufauga i ai e faapea mai aua ne i, ia oe, aua ne i maua oe, don't get caught, le faa-Peretania. Ia, ae o le faa-Samoa, faa-Samoaina le tala foi e faatama foi na fai mai ia o le fili o le tama o le maua. I mea nei, aemaise la aua e ogatasi ma le mau lea ua lua. Moi lelei. O lea ua lua, a o e auau la le manatu lea aua ne i maua, aua ne i ne i maua oe. E mauau la e leai tonu o le Kolose. Kolose o lona o lona mataupu e lua, a lona fuaiupu e 8, masalo e luu faamolemole faitau ifo faa-Samoa. Kolose e lua a lona mataupu, a lona fuaiupu e 8. Ia, o a maua na faitau ifo la i le ai lau faitau atu faa-Peretania. Colossians 2 verse 8. Lo gatasi lelei ma le lua mau lea. Onosai mai Professor. Ia, e ia fai la, fai. O le Kolose 2 a lona fuaiupu e 8. Manaia ia o aoaoga. Ua taufulu le i le faitau Tusi Paia. Ia fai la. Ia o nai tusi foi ai e faigata ona maua foi ona e le tetele tusi. Ia, o lona fuaiupu e 8. Fuaiupu e 8. Ia, fai lea e faitauina faamolemole. Lou faitau atu loa le faafaitalia. Ia outou ne i faapologaina outou e se tasi i le poto e le aoga, e faasese ai, e tusa ma le upu tuu a tagata, e tusa ma aitu o le lagi ma le lalolagi, ae le tusa ma Keriso. Ia, masalo e ese le manaia a faafogafoga mai. Ae o lona faa-Peretania faapea, "Do not let anyone capture you with empty philosophies and high-sounding nonsense that come from human thinking and from spiritual powers of this world, rather than from Christ." Ia, e matua ai maua lelei ai le aukalapelo le i ai. E ua o le mea o le taufaavalea nei, ia, aemaise foi la lenei vaitau ia le saosaoa o le aoaoina i le poto salalau, i le fai o tekinolosi ma isi mea, ia ua ua atili ai lava ona soo le alu lava a, ma fai ane lava le tagata ia a mea o au, o au. Malie lava. Ae e leai la, ae manatua la, o le aoaoga ia, aua la oe te ua maua oe, a. Ai oe te ua maua. Ia, a o le auau lava la ia, ia, ua manatua foi o mea faapenei ia lea na na maua ai foi ia ia Atamu ma Eva, a, ia ua faifai lava ua malosi ai le faasoasoga, ia ua le talia foi ia ona pau loa lea, ia o isi faamanuiaga uma, ia o lo o i totonu o le o le Afioga a le Atua. Ae pei o le taua lena o le manatu e faaopoopo atu i ai. Ona o le tele ia o le malosi lea e i ai nei, lea e feoai solo. A, ia tatou faapea mai o le meaalofa lea a le Atua lea o le poto salalau, a o lo o afifi mai i totonu ma le taufaavalea lea e faaaoga e le tiapolo e soli ai Tulafono, aemaise lava la ia tatou amata atu i Tulafono e 10, aua e faigofie lava Tulafono e 10, ia aua o ina lea e fai ma e falala uma mai ai ia Tulafono eseese uma i lea tausi nei i Malo uma, po o se faigamalo faakomunisi, po o se faigamalo faa isi ekalesia, isi tapuaiga, a o le faavae papa lava lea ia pei lava o i i aoaoga ia a le Tusi Paia, aua e moni lava o lea sa i ai isi faigamalo malolosi i luma atu o le fanauga a Isaraelu, i le talafaasolopito foi, ia, a o lo o mautinoa lava, ia, e tele o na faigamalo, ia, e moni lava na o ni nai vaega foi na o la e totoe mai o la e faaaoga e tele o atunuu. A o le Tulafono lea e 10 i le taimi ina ua filifili ai Mose e alu e aveese mai le nuu o le Atua, ua lagona e le Atua le pologa o lona nuu foi lea, ia, aemaise o le feagaiga lea na oti ma Aperamo. Ia, na e oo mai i le taimi nei, e leai lava la nisi Tulafono e sili atu. Pe fai mai o le Tulafono foi lea a Hammurabi, a la i totonu, po o Tulafono a la Metai ma Peresia, po o Tulafono foi lea a le au Isalame na e tau o le Sharia law, a lea e tele na fefefe uma ai le au Musalame foi lea ua. Ia, po o a uma se mau Tulafono, e leai lava se Tulafono e sili atu ona tautaua ma iloa a o Tulafono e 10, a the Ten Commandments, a. I le lalolagi atoa mai lea tupulaga e oo mai lava i le taimi lenei. A. E le teitei fua la lona uiga, o le faavae lava ia na faataoto e le Atua i mea nei o Tulafono. E le o se mea foi lea, e le o ni o se e le faapea mea o le Atua ua saua. Leai, o Tulafono lava ia o le alofa e faatino ai i le alofa o le Atua mo i tatou. Aemaise la ona o le silafia lelei e le Atua pei o laasaga uma nei o le olaga faale-tagata i le va feagai o ia, o tatou ma le Atua, aemaise foi o lana foafoaga. Ia, a tatou tausi lava la ia ma ia, e sasaa mai foi le alofa o le Atua ma faamanuiaga ia uma, ae a tatou le tausia foi, ia ona sao ai lea o le mau la e te saunoa mai Toleafoa. E alu ese le mamalu o le Atua. Boy. Moni lava le mea lena, e te sole faia loa ma e taumafai foi lea e tau amio le tonuina ia Tulafono ua uma ona atofaina pe faaletagata, a o Tulafono foi ua uma ona faapaiaina mai le Atua. Ia, ona alu ese loa lea o le mamalu o le Atua ma oe. Ia, na o puapuaga, na o puapuaga lava mea e tulai mai. Ia, ma e ese le manaia o le manatu i lenei aso e tusa ai foi o le vaiaso, aemaise lea ua amata lenei Tala Faatatau o le Tupe, o lea ua pasia. Ia talosia ia ia uli ma sao ma tausisia Tulafono la ua uma ona faataoto. Mo e lelei. Limataitaiina ai foi le faaaogaina o le Tala Faatatau o le Tupe, ae leai se aoga e na ona faataotooto lava, ia ae uma ifo lava e fai ai i luga o le malosi lea e i ai ona soli ai loa lea o Tulafono pei o mea ia ua tatou molimauina nei i le tele o faamasinoga lea e tupu mai. Ma e leai lava se isi e manumalo, e manumalo lava le amiotonu Toleafoa ma e Mo e lelei. Te fiu, te fiu. Sa ou vaavaai atu foi i le manaia foi lava le lapataiga foi a le, o le tuualalo mai i le Faamasino ia Vui, ia Clarence foi lea. Ona i ai le isi case lea faatoa, ia o le, ona o le fasi, fasi o, ua soli Tulafono, fasi o tagata, manatua la Tulafono ogaoga nei a Sefulu, a lea ua alu uma faaaoga uma i le lalolagi atoa. Ia, ae pei ua sa'i le faamasino foi lea ia i latou i le foi lea na faatinoina ia le soli le Tulafono ona ua maliu ai le tagata. Ia, ae pei ua faaaoga mai ai ma le tu ma le aga lea tatou o le ifoga. E ese le manaia o lau tilotilo i ai, ma ou te faafetai foi au i le faamasino i le aumai sao lona finagalo. Malie lava. E le, o le mea lea ua i nei pei ua, o le upu moni lava, ona pei o le isi lena lafotaga foi lea e tau faamama ai ia mo mea o iuga foi ia, iuga i se soligatulafono. Ia, a o le upu moni lava ia e le aveesea e fua le mamafatu o le a, Malie o le lava. agasala lea e tau. Ae ua pei la ua faaaoga tele i lalo, aemaise lava latou o lea na solia Tulafono ma loia ma latou o la e tutū ai. O se auupega foi lea e taumafai e laveai mai tau faamuamua ai le sausau o le Faamasinoga. Ua ou matuai manaia lava le saunoaga a le Faamasino, ia aua ne i faaaoga seseina le tu ma le aga lea a Samoa. Aua e ese le manaia, manatua foi o le tu nei ma le aga e matautia ia e matuai oooo foi lea ia te oe, ae le faigofie mo le mea o le uma ona e solia se Tulafono pe fasioti se isi se i tulou. Ia ona toe o loa lea e toe ifo. E le faigofie, ae ona o le lagona lea ua oo mai ia tatou, ua e lagona e sese le mea na fai. Ia ma e ua e saili foi ina ia fai se leleiga, se leleiga lea mo le agai i luma. Ia o a uma nisi mea mulimuli mai, ia ua magalo na i tumanga faa-Samoa le ese. E taunuu mai la le talalelei, e taunuu mai le talalelei, ua leva na ia tatou le ia le tu ma le aga lea faamagaloa. Ia aua ou te le o iloa ia oulua pe na lua aafia i, a o au ia ua ou vaai foi i ai ma e ese le ese lou lagona ua uma loa lava ia ona fai loa lea o fai lelei ia fusifusiga o laueega o fetagisiga a aiga e lua ia ua tuu le ua pei ua alu ese atu se aoliuli foi lea. Ia ona alo loa lea i mea masani o le aganuu ia. Ia pei la o le ua ala ona oo ai lau tala i ona o le Tulafono lea ma i latou o le soliga, ae pei la ua taumafai e faaaoga mai la le ifoga lea e tau faamama ai i le unnecessary pe a tatou tilotilo i ia la ua uma ona faamanino mai Faamasino, e leai e le o se lafitaga le a le tu ma le aga lea ona o se tu ma le aga e sili ona e tatou te faamemelo ma e tatou te faapelepele i ai i lona faaaogaina i le lagona atoa ua ia te oe le loto faamagalo ma ua e talitonu foi ia o le a talia ia le ia sau se lagona foi lea ua e alu atu ua faamagalo. Ia pei o le fesoasoani lautele atu lea Toleafoa i le e tau poupou atili ai le lua mau, ae manaia tele. Malo, malo le saunoa lau Afioga i le Professor, e faafetai foi mo le fesoasoani foi aua foi le le tufaleagaga o tama ma tina matutua i lenei taeao. Ma e le se taimi muamua foi lea ua e faasoa mai ma e faaopoopo mai ai i le tele o taimi, ia aua lava le malolosi ai o le tatou foi polokalame i le itu faaleagaga. Pei foi ona e saunoa, lea ua tatou tea ese ma le tulaga lea, ia manaia foi tulaga nei aua o le mea lea ua saunoa ai le Afioga i le Faamasino ia Vui, Faamasino Sinia, ia o le tulaga lena la i ai e sosolo lava i luga o Tulafono. Ta te le i faalogo atu lava i le nuu o le Atua ia Isaraelu ua fai se tulaga e tau faamama ai mea faapenei. Lea lava sa sosolo ai i luga o le Tulafono. Ia pau lava le mea lelei ai, ia aua ne i toe tupu mai i se isi foi tagata o le aiga pe a se faapena. O le aoga lena o le lifoga, ia a o le Tulafono lava ia le Tulafono. Ia a o le nai mea faapena, ia aua ne i tauimasui mai foi le la itu ina ua ave le tagata lea e ave solo atoa, ia ae toe tupu mai foi se isi mea. O le aoga lena o le lifoga faa-Samoa, ia e taoto isi la aiga faamuta i loa i i, ia a la ua fai lava le iuga a le faamasinoga ia o le amiotonu pei ona saunoa Vui, a, pei o le, pei o saunoaga na a lau Afioga i le Professor, ae atu i nai mataupu ia ua, Ia, sa ou, sa fesili ai nuu ia te au ae le i taunuu mai lau Afioga i le Professor e tusa foi ma polokalame aloaia. Ae sa fesili ai nuu i le uiga o le sekisegi lea ua, lea ua agai ai le Afioga i le Taitai Sili ma le Tofa ia Lauofo ma le Susuga foi ia Leala i Niu Sila foi na le ave le latou foi ia mau e fesoasoani ai foi ae le i faitauga le faitauga lona lua i totonu o le Palemene a Niu Sila le pili lea o le sekiseni a tatou. Ia, lea sa ou Na mafua la na fai le fesili ai nuu ona o nisi foi o tusitala, ia aemaise lava le tusitala lauiloa lea a matou nei sai nei Ausetalia, e sili ona fai noa foi lea o le maumau solo. A, ia la la ua maumau atu i Samoa, ia lea sa matua faaleagaina mai lava foi le le agaga o le savali, fai mai o le campaign o le HRPP lea ua amata. A, ia ma faapea mai ai po o le a mea na le fai e le Afioga i le Taitai Sili, mea ia o avea ia ma Palemia mai ia tausaga e tele. O lau tali lea na ou tali ai, ae a la outou, o le a le mea na outou le faia ai? Afai na outou le faia, ia malolo loa fai e le, le Afioga i le Taitai Sili lea galuega aua le toatele o le atunuu na misi mai lena, lena faamanuiaga, lea ua manuia ai le toatele o, o tagata. Ia, a o lea la fai ai nai tagata e le i maua lenei faamanuiaga, ia, a o lea ua atonu ua aoga le auala lea, lea sa matua atagia mai lava le keke'e o le, le Afioga i le Taitai Sili ia Vaai, ia ma Tofilau i le taimi sa tupu ai foi le mea lea, i ua segi ai le tulaga lea. Lea sa matua atagia mai luga o le Observer, mea uma na sa ou tali i ai. Ia, o lea la na faapea lea, se i toe fesili atu pea lau Afioga i le, ia le Professor, i le tulaga la lea, aua o lea ua fai mai luga le, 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 le Observer i lenei taeao ou te tilotilo atu i ai, ua teena e, e le o, e le o lagolagoina e le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo le, ia le tulaga lea e alu ai le savali e uiga i le setiseni lea a tatou. Ia ai ona o le manatu foi lea aua lea latou te le i taliaina foi le setiseni a Ausetalia lea ua misi ai tatou ma nei Ausetalia. Lona uiga o le mea lava lena e tasi lau Afioga Professor, tailo i ai, a o se le a se saunoaga a lau Afioga o faafofoga le mamalu o le atunuu Professor i lea tulaga. Lelei, o le o le mataupu lava ia Citizen New Zealand. Yeah. E tatou te toe foi lava i lona amataga i le, le Privy Council, o le faaiuga ia na malamalama. Ae ona na atagia i ina, ia matua na matuai sue faatapito lelei e Muldoon, le vaega foi lea a o tulai Muldoon, ia o tatou tagata foi lea ua ua ko ua Ia ma isi, ia e le faigofie aua o le o lagona foi lava na i ai i lena vaitau e ese le faailogalanu. Ia, ae ua le mafai la e Niu Sila e Muldoon ma lana vaega ona o la ua aumai le iuga e o le amiotonu ai ia o tatou tagata uma ia o tatou tagata ia na fanau i le periota lea o tagata o la e puipui i lalo ia o sitiseni a sitiseni Niu Sila. E leai la se mea o le a ae ona o le o le suiga lea sa faasaini ai le toeaina ia vaai. Lea na avatu ai loa saini loa laia o se ia te au lava ia i lau vaai faale-mafaufau i ai o se gaoioiga faa faapolokiki pe a tatou talanoa a i lona i lona aotelega foi lea na saunia na tapena e Muldoon ma lana vaega e tau taofiofi mai ai le mataga lea o le faiaina mai o i le a ia aemaise o le va feagai ai ma le lalolagi i le mea lea na fai i le faailogalanu a ae manatua foi le taimi lena ia o lea faatoa tau tau to'a mai ia o i Aferika i le i le apartheid a i le i le mea na a manatua foi le tetee a Niu Sila ia a lea la a ia ae lea la na fai ai loa lea o le Tulafono lea pei na o sina mailei pe a faaaoga upu faapea a e tau faanofo filemu ai tatou ia ona fai ai loa lea o le feagaiga lea lea e 1,100 a e o atu foi lea a o le sitiseni lava ia o tagata lea e aua e le toatele tele lava se fuainumera a ua aveesea aveese motu lava i lalo o le saini le sainigalima lea na saini ai le saini ai le toeaina a ia o le a la se se lagona sa i ai aua na na faamatala auiliili lava e Tuilaepa na matuai vevesi ai lava le pati a na matuai vevesi ai lava le HRPP e toetoe a a maletu ai le pati la i le i le mea na fai. Ia, Ona la, ona o la ua uma ona saini le Palemia i lena taimi, aua manatua e le i umi lava na Palemia ia vaai ae sui. A o la ua uma ona saini. E faigata la i se faigamalo, aemaise lava la ona toe lalaga atu mataupu, ona o lea ua uma ona taoto. A o le mea lena lea sa ou faalogologo atu ai i ai ia Tuilaepa. E moni lava o lea sa tulai mai ia i le taimi, le taimi nei, ae i le va lava ia, tai pei o le mea lea ua ou vaai atu nei foi, lea ua finau mai Fiame, i le va lea faa le Malo i le isi Malo. Ae sa le i nofonofo ai lava ia Tuilaepa ma i latou foi e taumafai lea i se auala. Lea, aua e, na pau lava lea o le auala e mafai, o le lalaga mai totonu, lea ua tupu. Lea ua tupu le taimi lenei. Lea ua tupu, ona o lea la ua ola foi o tatou tagata. Ua feola foi o tatou tagata la ua avea ma sui o le Palemene. E le gata la o tatou, ae faapena ai ma le Pasefika, le au Polenisia ia mai Sila ua i ai. La e foi la ma le au maoni, la e lautele o lenei lava le le faamaoni ma le le amiotonu i le mea na fai e Mautuna ma lana vaega. Moe lelei. Ae ou te faafetai la au ia i le avanoa lea ua lalaga mai ai i totonu e toe silasila le faigamalo i ai i le mea na fai. Aua e moni lava lea na sau ia, na i ai ia faatoesega lea na fai. Ia ae o mea na ia i le va ia a tatou, ae tatau lava ona faapine ma ia mautinoa lelei ua toe faafoi le toe ave le sitiseni o i latou i le mea e tatau ona i ai ona o lenei vaitau, ia ua ese lava le mea la ua i ai foi ia le feagaiga lea a tatou ma Niu Sila, aua o Niu Sila ia pei o le isi aiga lona lua lea o tatou, se vagana ese. Ae pei ua agai faapena foi ua amata ona faigata aemaise lava la mo visa ma isi mea faapena. Ae le sa le tau tupu nei mea. Moe lelei. A faapea la o lea ona ua le lagolagoina e Fiame ma lana vaega, ia, ou te masalo ua misi le avanoa, ua mele sao ai le upu faa-Samoa, le upu foi lea na o afono na mele ai manu. Le avanoa lelei lava lenei, o lea ua lea ua le faia e le Malo, ua le faia e le FAST, ua le o e, foi lele i le mea lea e popole i ai ona e le mafai ona aia atu fua. A o lea ua lea ua lalaga mai totonu ai o. Mai mo mai. O le avanoa lelei lava la lenei e toe avatu ai se tuualalo ma se faaoloolomaau i ai e faamu'a e alofa i ai e toe aua e aveesea la le va, le va lea mo negotiations se mea ia faava-o-Malo ia. Lona uiga, e matuai e leai lava se tofa, Leai ma se tofa, moe lelei. Faapenei se pai le i lalo ma Leai se vaai mamao. Ma talatalanoa mea nei, aua e faapenei agelu ia i latou foi o la e taitaia Niu Sila, aua e sui atu le faigamalo, sui mai. E i ai le taimi e omai foi isi, ua ese foi lagona. Aua o le upu moni lava Toleafoa mai, o le tupu la i ai nei o le faatuputupulaia o tatou tagata la i nei i Niu Sila, o le matuai ola lava. O le matuai ola lava. I le lumanai lava la ia, a faapea e alu alu ae te i ua Palemia mai Samoa e ono tupu le mea lena, a ou te talitonu lava e tupu. Ae lona uiga e amata ona toe lagalaga uma nei mea uma. Ia, ma tonu, ae faafetai lea ua amata ona toe lagalaga mai nei totonu o isi. Ia o le avanoa loa lenei, a. Lea la ua maua loa le avanoa, e o loa e ave e lagolago, a. Ae le faapea o le a tatou sosofaina le ia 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 le faigamalo a Niu Sila ma ana pulega leai, na o le na o le avatu lava o le o le faaoloolomaau i ai, ia ona pule lava lea o latou i le faaiuga e tatau ona fai. Ia, ia a o lea ua aumai sao lava, ia, se o se o fua Toleafoa, a, se o i loa i mumu o le taitai. Ia. I loa le taitai alofa. I. O le mea, o lau tasao lava ona o au lea, moni a e faapafaga le tautua, ae o au lea sa ou taitai mai a. Ae faapea, ou te alu, a, moi lava lau tala lea ou te fai atu. Moi lelei, Professor. E tuu lava isi mea uma, ma e i ai lava le auala, e i ai lava le auala faa-diplomatic, a, ua ou masani ai, a, ua ou masani ai. E i ai lava le auala e, a, e faatalatalanoa ai foi lele, a, ia i ia i latou foi, aemaise o Minisita la i ai, ia ma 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 le Palemia. E faigofie, ae le faapea o le a sosofa foi lele, a. Ia ona avatu loa lea, a o le auala lava le sili ona taua, o la ua ua i ai le Komiti la ua ua pasia foi lele e toe iloilo le mataupu. Lona uiga, o le matuai taua lava o le mea, a. ua ua tatala le tofa falevelevele sili toe silasila i ai a. Ona e vaemanua ai foi faamoemoe, aemaise lava tatou faiga paaga lea ma Niu Sila a. Ona e taumafai atu lava ae pei mai ai le mea la e sese a, ona o le mea lea i le feagaiga lea na fai a. Ia ona mautinoa la, ia ae ou te faafetai foi lava i le tali a le toeaina lena e le o taamua mai tuai mo mea o tagata o la e a, la e mafaufau i ai ia ma aemaise foi le agaga o le aua la na pei na tau tau politiki mai foi isi o le komiti foi lea faapea mai e a pe a i le pe a foi le faa e aumai mo mea o visa foi lea e le e a faataga ae o tatou e le toe manaomia le visa a. Le visa free foi le a. Te pei o le mea lena ia lena e sao atu le pa i ai e faigata atu lou a lou alu i se oli faigofie atu lou alu i se oli i lo lou atu i Niu Sila a i le visa lou e taimi nei. A o le o le sisitemi lava ia ona o matua o le aiatatau lea tagata uma nei. Ia a maua loa lou sisitemi, ia ona free loa lea o lou visa i te alu atu. La e tulituli atu lava e le toeaina le iuga o le faamasinoga. Ia te faapea la i ai ua ina i i si au ia i latou o le o le o le komiti ona lea ua lau tali ai aua la ua ua faalogo mai a e mamao lava polokiki a koe. O polokiki a le FASA lea ia ia e le omai i nei ona matua le alofa. I. Matua o tele o latou na e le i ai, ia, e fou i Palemene le faatoa la i totonu o komiti le ia mea pēnā. Ia na la o ia la foi e sue foi se ai ma la foi aoao mai foi ma aoga ai latou i mea faapenei. Ia ua ou toe taia nei ua o, o, o taitai uma o le atunuu a le Pasefika atoa ma le lalolagi. A. I, ua tele na maliliu. O o toe i ai nisi tele o totoe vagana ia pe a fua i ai ia, ia Tuilaepa. Pe a fua i ai i le gata o nei Pasefika atoa, a, a Oceania, ia faasolo atu i isi atunuu. Ua toatele lava ua failangi ia po o la foi ua, ua le o toe aafia i mea nei. Lona uiga, e, e manaia foi le faalogologo i ai i toeaiina nei, aemaise lava la, ua oo lava le taimi e finagalo ai le Atua ua, na, ua tatau ona vavae foe, ia, e, e muta lava, ia, na uma loa lea ua, ua maua le mea lea ua e sauga le tulaga o Tuilaepa la e tu. A ua misi le avanoa e te, a, te nofo e faalogologo lelei, a, ma matau, ia, ua a oo mai le taimi, ia, e faapena le faasologa, ia, o le mea foi lena e fai e oe agai i isi la e mulimuli mai, a. I le tulaga, ia, a o le taimi nei, ia, lea e oo mai nei, ia, ma foi au ia i nei mau tatou tagata nei lava e faatautee, ia, a o le manatu lava lena ia i le Kolose na e 2 lona fuaiupu e 8. Ia, o le matua tele o le aukaufaavale lea i ai. Ia, ae le, ae le sau mai ai o latou manatu. A o nā mea uma, ia, o taitaiga uma lava a le tiapolo. A. Ioe. Ia, ae na o Iesu Keriso e maua ai le mea moni ma le amiotonu, ia, ma e tatou te le fefe foi e folafola lona, lona alofa, a, matumatu ala i sa Saulo. Ia, pei o se fesoasoani atu lena i ai i le, a o lau auauna ia talitonuga ua misi le pasi, a. I lona uiga lea ua, ua, o lea ua vaavaai, e vaai mo mea, mo mea finale tatou te talatalanoa foi Professor, o lea foi te luga le, le ua i tai le vaatele o le saunoaga a lau Afioga. A o le uiga o lau faamatalaga, o lea ua omai nei, ua lea ua latou iloa ua toe tasi tausaga ma le afa ona fai lea o le faiga palota. Ona omai loa lea ma latou mafaufauga ia e tau faavalea ai le atunuu, o lea ua malaga ia ia fina lea ia le toeaina ona faapea o se campaign fina lea o lea ua lata mai le faiga palota. Ia a lea la ua fetaui ma lau fesili ia, ae a la le mea na tou le omai ai outou e lagolago? Ae mai foi lena taimi ua lea fai mai latou po o le a mea na lea. Ia lea ua tali lau Afioga i le Professor, ina ua uma ona saini e vaai le tulaga lea, ia ma le toe Palemia loa lea o Vaai, e le mafai e le e toe fai se isi mea i le va o o le isi faigamalo i le isi faigamalo. Ia se i vagana la ua maua se laolao tai pei o le mea lea ua laga atu nei i totonu o le Palemene e mafua mai i le i se tamalii mai Rarotonga. Ia lea la faatoa maua ai se avanoa. A, ia o le talitonuga la, o le faigamalo a le FASA sa tatau ona muamua loa e o e lagolago le mea lea. A. Ioe, o latou la pe a faapea e moni lo latou alofa i le atunuu, leaga la e i ai mamoe ia lea e misi. E i ai mamoe ia e le i totonu o le lafu mamoe, e le i faamanuiaina i le taimi sa, sa fai ai fesuiaiga faapolokiki ia. Ia, lea pei e foliga mai o le Afioga i le Taitai Sili lea e fai le galuega lelei, a o lea ua o fai mai o le faapolokiki. E a pe a mafaufau i se isi itu, ae a outou? O a latou mea na e fai? O lea ua le taliaina sekiseni a matou i Ausetalia, o fai nai sekiseni ia i le saunoaga foi lena Lautimuia. Ia, a lea la ua le iloa loa po o le a le mea o le a fai, pe talia sekiseni i Niu Sila, ia a talia sekiseni i Niu Sila, tatau foi ona talia sekiseni i Ausetalia. Ma o mea o mea, mea pepelo. O le mea sili, a Toleafoa, o le mea sili lou faanoanoa i mea nei, a. E tatau lava ona malamalama aemaise foi le faafogafoga a le atunuu. Ia, i latou nei, aemaise lava la i latou nei lea i le Malo, a. E maumau pe ana faapea se i faailoa mai po o ai uma o latou la e citizen Niu Sila pe citizen Australia, a. O le sao lau tala lea e fai atu, a. Ia ma i latou na o le citizen Samoa lava, a. A faapea la la na o le citizen Samoa, ia atonu la, a. A o isi la, a faapea o le toatele la e citizen i la i ai ma citizen i Niu Sila po o aua o le tala sao lava, a, o la i ai latou e feoloolo lava, o la e lua citizen la i ai. E le o popole la i ai i mea nei, a. E le o popole i ai, aua o, o, o au ia Toleafoa, ma e tasi ia lou citizen i na o citizen Samoa, a. Ua leva ona tauanau mai au e, e lau fanau ma e fai au, au musu fatasine ai, a. E tusa lava le, le faitoa e oo mai, a, e, e, e le foi lava le amanaia o le citizen Samoa, a. Mea faapena. A o le mea la lena lea ou te fia iloa, a, o ai uma a latou nei, lea e lalafi mai tua, a, aua a faapea o lea e tailua, ia o lona uiga, ia ona e iloa ai lea le mea o le le sao, a, i le amiotonu, a, ia la ua manatu ae lava pea, ia lea ua i ai lau citizen ia e leai se mea o le a ou toe popole ai fua, a, e aafia ai ma la matou mea, aua ou te talitonu lava e lua foi citizen e aafia ai, tailo i ai, a. E tatau ona lua aua o latou lava ia sa muamua o i Niu Sila. I mea faapena. A, ia, o le, pei o le tulaga mai, aua o le, i le tilotilo i ai, ua, o au ia ma lou aiga, ia o le tele o lau fanau ia, ia o la e faamanuia i le citizen na mea na, a o le tele o latou ia la fai mai e le manao lava ua lava na o citizen Samoa. A, a faapea la o le a se finagalo e le manuia i nei fuafuaga uma, ia o nai aiga uma, a, nai matua uma lea e lavea i totonu o le o vaitausaga ia, ia o se faamanuiaga lena mo latou ma latou fanau, lea e le o maua le faamanuiaga lea. Ma e le toatele nisi i Toleafoa ma Aionu'u. Ou te le o iloa la po o le a la le mea e ala ai ona ona fai fua nisi mau faamatalaga le amiotonu ma le pepelo a. A o le uiga ia, e leai. E le o i ai ia te au a ia le a foi a silafia Tuilaepa ia. O le a finagalo le Alii ia, ia, masalo e le o toe umi foi lava lona malosi. A. Mo e lelei. Na o le Atua na te silafia, a o lea tatou te iloa lelei lava tatou te vaavaai atu ai i ai. Ia ae pei o nai galuega tuua ia lea sa taoto mai, a, ona e le i maua se avanoa, lea la ua maua le avanoa. Ia, o le taimi tonu la lenei e fai ai. A o i foi la, sa tatau loa ona ona ofi mai le tonu o le sa o Fiame ma lana vaega. A, e le faapea la o e faatonu le, e na o se tuualalo lava, a, e lagolago foi lele ia manatu i le, a, ia, a ua, ua misi, ia, ua misi, Manatua le o tuitai le sa le lau afioga i le professor. Lea ua maua mai e Alofipo le mea sa ou taumafai e faamatala. Alofipo a Siamoa Peiloa. Manatua foi Toleafoa na lua'i taua lava e le Taitai Sili le setiseni ae sa lilo i manatu e laga e se faipule lenei mataupu i le faiga a le Atua i Lona alofa ia Samoa. Matalie foi le mea lea, sa mata talanoa ma le ma le toeaina fai sina leva finale a a finale lau Afioga Professor. Sa talanoa ae te i lava ua laga mai totonu o le Palemene a Niu Sila, lea la e fai mai e molimau ai le matou vasega. O mea nei, pei e foliga mai finale i ai ua toe sau lava ia Tuilaepa e toe toe laga le toilalo lea sa i ai tatou ina ua tatou manumalo mai i le ala i le faamasinoga a le tina lea, a o lea ua aumai le iuga o le faamasinoga, ae toe sau ai le Palemia lea Niu Sila toe fai le faiga faapolokiki lea, ae le o malolo ai lava ia le Afioga i le Taitai Sili, lea ua toe sau ae faataunuu a, i le mea sa naunau i ai. Ia, o lea la e taitasi uma tou sekiseni ma le Afioga i le Taitai Sili, a o le mea o le au sekiseni ia na manuia i le mea lea, la e matua nofonofo lava Professor. Ia, ae, ioe, e pei o le tulaga faanoanoa na ia, faaopoopo atu loa ma le au tusitala ia e tailua sekiseni, a. Lea lea la e i ai le isi tusitala lea e fai mai Ainuu sa tau sue se sekiseni i Niu Sila, ia ou te le iloa pe faafefea ona maua lana sekiseni. Ia, lea na faapea atu pei lava na tagofia ai le itupa o faafaafine ai po o le a le sao tele loa lena mea. Malo lava le saunoa i lau Afioga Polofesa. Manaia tele lau saunoaga lena lea ou te, ou te, e i ai foi lou loto ae faigata ona maua ni au upu e faaleo ai le, a lea ua e saunoa tonu mai lava, o galuega tuua. Tusa o le, o le, aua lea sa saunoa ia le Afioga i le Taitai Sili, na matuai vevesi ai lava le latou Vaega Faaupufai. Lona uiga, mai lava i lena taimi seia oo mai i nei aso, e le i moemoenoa le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili e saili po o fea le itu e se avanoa e toe lolote ai le seketeni lea ae le i uma lona soifua i lenei lalolagi. Malie lava. Pei la o le tulaga lea, pei la ona saunoa ia Fiame, ia pei o lea e vaavaai Fiame ia ona o le o le a foi, o fai, o va faale-Malo, ona o ia o lea o le Taitai o le Malo i le taimi nei. Atonu foi e faapea se finagalo sa i ai ia le Afioga i le Taitai Sili, o lea na ia vaavaai lava i se galue, i se avanoa e toe lalaga mai ai i luga le mataupu lea. O le vaega la lea e tele le tautala ma le lotoleaga ma faaali le fia faafiopoko, o latou la ia ma Fiame, sa tatau ona latou omai e laga le mataupu lea, pe afai e latou te iloa fai le mataupu lea. A lea la ua le toe, le toe tulai mai le Afioga i le Taitai Sili e taitaia le Malo, lea la o lona avanoa tonu lava lea, ae faafetai i le Atua e i ai musumusuga a le Atua. A ea Polofesa, e i ai musumusuga a le Atua i mea la e silafia e le Atua la i lou loto, ae maua le auala e faatino ai e a musumusu atu le isi, ia e alofa atu ia, ia, ia Gale ua leai sana tupe. Ia ke ia ua e sau faatalofa mai ia au. Ia, ko le mea le faatau ai sau, a la e te fia manaomia se tupe, a lea ua, o musumusuga na. Pei foi la o le mea lea lea i le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, e fia lalaga lava le sikiseni lea manu lea o le maua lona ola mai le Atua. E taua lava ia te au le polokalame i le Aso Tofi a le Afioga foi i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, e galo ai ia tatou o le ola o le meaalofa a le Atua. O le Ia a galo le faamanatu mai Polofesa ia tatou. O lea la o le finagalo ia lea, lea la ua saunoa sao lava i ai le faipule lea mai Rarotonga, lea la ua alu atu loa ma le toeaina, tapena loa i lana taimi na. A i lau Afioga i le Polofesa, tasi lea mea sa tapenaina e le e le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa faapea foi le matou aumalaga na o, pea foi ia Vainalepa Gelson Kuka. Sa matou na matou saili i se fale tautamalii e fai ai le, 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 e pue ai le polokalame lea a le toeaina i le TV, TV foi lea Pasefika. Tagata Pasefika. Tagata Pasefika. E uiga la i le mea lea. Ia vaai la i ai le manaia o tapenaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua ua tau lelei ma le, ma le polokalame lea manao ai le Afioga i le Taitai Sili e faaloa atu ona finagalo e uiga i le sikiseni lea, ae faafetai lava i lau Afioga i le Polofesa, ia lea la ua toilalo uma lava manatu o le vaega, maimau pe a omai e faalogologo i lau Afioga. E le i iloa e le pena le Afioga i le Taitai Sili o le nuu, e le iloaina ua uma ona seki e tatou le le TV Pasifika aua le lana saunoaga. Ia ua faateia le lau Afioga Professor, faateia le toeaina e sau i totonu e fai le matou polokalame masani, ae sau lava nofonofo atu ai le TV Pasifika i totonu o le maota lea e fai atu ai foi le matou polokalame. Ia na ou, na ou fai loa le, le, le Taitai Sili, ia manaia lou alu faatea muamua le, mai o le a le, le faatea muamua i lou saunoaga lea e uiga i le section. Ia, manaia le, lea e fia fesili ai lau vaega lea e tusa ai foi ma matou talanoaga. Ia lea la na faataunuu mai ai le, a o le mea e sili ona taua foi na le manatu lea a Samoa, e toe faamanatu mai Professor, na mata talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili i le mataupu lea, ia ae le i laga mai i Niu Sila. Ia lea la lea ua avea la le mata talanoa e pei e vavalo le toeaina finale lau Afioga i le Professor. E mata talanoa lea, ae le i leva ae sau loa mai o i Niu Sila, lea ua aumai i Niu Sila le mataupu lea. Ia, o lona uiga, o se mea na fai e le Agaga o le Atua aua le manuia o Samoa. O lea e safa le tatou atunuu i le taimi lenei i faaiuga o lo o fai nei, ia aemaise foi le sekiseni lea a matou i Ausetalia lea ua te i lava ua taofi mai e Samoa ua leai se mea. Ia, a lea la ua sau nei le mea lona uiga a faapea nei e o e lagolago le mea lea, Lona uiga o le a fesiligia o le a mo tou le mai lagolago le mea lea i Ausetalia. Lona uiga, o le manatu o tagata nei Professor, e aua ne i manuia le atunuu, tagata lautele. Manao lava e nonofo pea tagata e o e fai ma pologa ae nofo pea latou i le pito i luga. O le taimi lenei, ua manaomia foi le fesuiai. Ua mai outou se i auauna ae se i atu tagata. Ia, saunoa ia Professor. E faaeteete lava, aemaise foi o ua le o au nei a oe a taeao. I. E le mafai ona sese la o au nei a oe taeao. E te ofo foi au ia ia i latou. E faapea o le a soo le nofo ai o ma faavavau ai o. I. E i ai le taimi o le finagalo le alii i le isi palota lea ua le o toe mamao. Ia afai nei la o le a sui ma, ia, o le mea la lena lea ia po o a foi ni tala e fai. A ua misi, ua misi lau tala sao lava lena Toleafoa, ua misi le, le avanoa. A. Malie la. Le avanoa lelei ia nei ia Fiame ma le FAST. A. E le faapea la o foi le matua, a leai, e i ai le auala la e la e lautiloa. A. Ioe. E i ai le auala faamalo, va o le isi malo, a, the diplomatic way of doing things foi lele ia aua ai ne i ne i ne i faapea mai ua tatou aiā atu, aua e pei o le mea la lea na ou vaai atu ai i le tali. E foliga mai la ua agai le ia le ia le lafi a la ua la ua lafi i tua o le ata o le niu na aua le aiā fua i. Leai, e le o le agaga lena tatou te le o aiā, a e ave a faatualalo ma o mea uma la la e tupu a. Tupu mai faigamalo a tatou vaavaai atu nei foi i taua la e fai la e tupu mai o i Isaraelu ma a ma isi Hamas ma isi e oo ai o i i Rusia ma a ma isi atunuu la e tupu. E i ai lava le auala, a e i ai le auala lea e taumafai foi lea e faaoloolomaau ai ina ia toe e maua se se toa foi lea. Ia a la ua ua faauliulitoa faapea, what goes around, lau tala lea e fai atu le fua mai a faafogafoga mai foi le atunuu. What goes around comes around. Ah. O le a le mea, a, lea ua taamilo mai nei, lea ua latou le faia e toe ū mai ia latou. Malie la. Ia, ona talofa lea i ai, ia, ae o le mea la ia, ia, o le Atua ia na te silasila i le, i le lumanai. La foi silafia, a se faafetai au i le, i le toeaina, a, o maua lona malosi mai aso toe o lona ola foi lea. Malie la. O soifua e, e auauna ai mo le atunuu. A. Ia na tapena ai foi mo le agai i luma i lenei vaitau. Ma o le matua foi o lou soifua, ia, o le tele foi lena o le tofa ma le faautautaga o lo o ia te oe, a e utauta ai ma fuafua lelei ia le faatonutonufolau foi ia, ia, ia e foi o le a tu mai le foe la mo le manuia o le atunuu. Ia pei o le le fesoasoani atu lena. Ia, ou te faafetai aua o le o le mafaufau ia Tuilaepa Toleafoa mai o le matuai lelei ia. Ioe. O le matuai malosi ia. A fuafua nei la e tai pei ia o le mafaufau o Donald Trump. Ah. O le matutua lea ua i ai le totoe ia ae a fua foi la e si i le President o Amerika e moni ai, ia la e vevesi ai ai i le mafaufau. Ah. I le mafaufau o le taitai o le President. Ia, a o le tatou, a o le toeaina, a le taitai tuai lelei ia. Ah. Ia, ia viia le Alii. Ioe, viia le Alii, ia ona o le mafaufau lelei ua tuuina foi i le Afioga i le Taitai Sili, pei foi o lau Afioga i le Polofesa, mafaufau lelei e atinae ai mea lelei. Aua ou te talitonu foi i le, ou te talitonu foi lau Afioga Polofesa, o oe e te au lava oe i le mea moni. Aua e malie lava lau, lau saunoaga lea sa fai i le isi aso i tou talatalanoaga foi ma nai au uo foi ia, e, ua le faapea atu ia oe, ia, e ke le, e le ke le agavaa i ngā, ngā mea o le polokiki leaga e ke le iloa pelu. Ona ou ata ai lava lea e le teumau i lou, i lou mafaufau ia, ia lena tala. Ia ae viia le Atua, po o a lava, ia ua uma lava ona filifilia e le Atua lea tagata ma lea tagata i lona valaauina a o le i fanau mai. Ia ae malo faafetai, manaia foi lau tuualalo i si faigamalo lea na lea i ai nei. A na omai e fai lea mea, ia ua tau ai i i se latou ai. Aua e leai lava ma se mea lelei ua latou faia na o, na o, na o luma ai luga o isi luma. A na omai la e lagolago le mea lea, pe manuia pe le manuia, ia o la sa taumafai mai lava ia le Palemia a le, a, a, a le a Fiame, ia ua le mafai foi, ua, ia, ua tau ai i ina se mea lelei. Sao ai lea o le, o le, o le, o le isi nuu na ua faasalaloa le isi loomatua. E ke, e ke keʻa ma le nuu e oo i le faavavau. A e oki, e ke oki toatasi. A, ua fai uma mai, ua tu mai le tootoo o le loomatua i, e le mamao le mea e fai ai le fono a le nuu ma le fale o le loomatua. Ia na o le ita foi lava o le loomatua ia tu atu i luga, ai ai se tou faavavau. Ae tou te omai o le ai lou oti mai mai puaa. O la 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 e faapea si vaega sia faavavau ai ai o le nofoa le la. Ia tasi na tulaga foi na lea Professor. Ia e tatou te faafetai foi i le Atua ua le faailoa ai lena mea. Ua, ua ana faailoa nei e le Atua, ia ua atili ai ona aumai faamaualuluga. Ia, ua le faalauiloa, ia lea la ua afio le Afioga i le Taitai Sili e faataunuu pea se mea lelei mo le atunuu. Ia lona uiga, o tagata uma ia o le a manuia nei i le sekiseni lea, lona uiga, o tagata uma ia o le a alolofa i le Taitai Sili, Ia ae a le tatou Malo, e leai lava ma se isi e toe alolofa i ai. E, o le, e matua foi na ou fai atu i le vaiaso na tea nei, a, i le, i le mea o le faamanuiaga e avatu e le Atua ia te oe i le poto ma le atamai. A. Malie la. O lea la ua aliali mai i mea faapea, a, ua vaai o le faigofie ia o le faaiuga. Faigofie ia. Afai la e le o ia te oe le meaalofa na o le loto mataala, ia, Ia a uma ke feitusi fea mai ka mimilo solo a o le muli o le a ina uma folo le ia na o pupuaga ma tele faitio. Na vaai loa le vaega lea ua ua land ia le, le vaalele i o i Niu Sila ua afio ai le Taitai Sili mafaufau loa le vaega lea le 2026 o le palota. Lea la ua oso mai la tama faasalalau, oso sao lava i luga o le palota. Aisea? Ua latou iloa le mea ua tupu. E le toe lagolagoina e se isi latou i le le alofa i le atunuu. A o lenei foi mea faigofie, a Professor, faigofie. Na o le, na o le lagolago lava uma. A foi o le mea la e pei ona ou fai atu e faigofie lava, e lua, it's either mea la e mo mea o faamasinoga, a, yes or no. A, ia, aua a fai atu le fesili foi o le, o le tali lea fai mai na o le pau mea o lo o tali mai ioe pe leai. A, ia, ae e te faaeteete foi la i ai lou ioe ma lou leai, a, ona o i ina la e iloa ai le, e la e, e le o faamaoni ma e te le o tapena i ai i le mea lena la e, a, lea la ua maua nei, lea ua tulai mai. Ia, e talosia ia, a, tatou, o lea ia, ia te au lava ia, e le i, e le i tuai, a. I, la e tele ai le avanoa. Lea e i ai le avanoa, a, ua matua o lea lava e faatalatalanoa, ae o le taimi lenei, ona o lea ua uma ona saunoa le Palemia, a, i le va lea faale-Malo, o la e sao le Palemia, a, la e sao ia ia i le va lea, a, le va tapuia lea, ae i ai le auala i tua i i le va lea, e faatalitali ai lava, a, ina ia avatu foi i ai se, se se talanoa faale-uo, le uso faale-tuafafine, aua o Niu Sila, e le, o Niu Sila, e tasi lava tatou, a. I le tele o mea fai aua e moni lava ia. Ae mataulia foi le va lea Professor, leaga lea le i, ou te le i alu toe saili na ou faalogo ai lava i le mea lea na o ai foi oe pei o Wellington ea na o fai ai le le ifoga ma faaupu atu ai la le sekiseni lea a tatou fuinale, ia ae tali mai ai le Palemia a Niu Sila e taatia atu. A, ia, pei la e foliga mai o, e foliga mai o faa, pei e, Pei o le taatia atu la lena, e le, e le tutusa la le mea lea lea ua laga atu e faatalatalanoaina. Ia, o le mea la lea ou te popole ai, ne i mea ane ua tigaina, tigaina le HRPP e fai le Malo ma faatulaga le Malo, na ona omai lava o le vaega lea ma ifo loa fai ai latou faiga i luga. Ne i mea ane ua tigaina le atunuu e toe lalaga le mea lea e toe o e ave i latou, ae aumai ifo le ata faatoa mai lava i le last minute o atu loa fia talatalanoa i o faapea e feiga le, a. Ia, ae le isi mea e popole ai, o lea ua malamalama le atunuu, o lea foi ua uma ona fai mai le tamaitai Palemia i luga o le nusipepa, e le lagolagoina e latou lea tulaga o le sitiseni. Ia, tailo la i ai, a o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia, e tau mai i i, e matua leai lava se agaga o le tamaitai Palemia i nai tagata ia na misi faamaoniaga mai le la taimi, a Professor? Ia, ma e le mafai ona o lou, lou, o lou, o lau aiatatau a tusa o lou faasinomaga lea ua, lea ua aveese i lalo i ni faaiuga le amiotonu na fai. Ni faaiuga na, na afua i luga o se talitonuga foi lea e, e ono faamalu ai ia po o taailogalanu pe a faapea tou te faaaogaina le, le gagana sao lena. Ae a faapea foi e le manuia po o le a se tali mai foi i le faigamalo a le Palemene a Niu Sila la i le mea lenei, e le, e le uma ai, e toe lagalaga foi. E, e ave i le Faamasinoga leaga o le mataupu o le mataupu a le Faamasinoga. E toe ave lava foi e tagata i o i le mea na aumai le iuga, e toe faamalamalama mai le iuga ia manino, aua e tumau le iuga muamua, a, tumau le iuga muamua, ia, ia e faapena ona faatumauina pea le sigisegi a, le, a tatou. Ia lona uiga la, pe fai mai latou e leai, e toe ave atu lava e toe tau foi i luga o le pito i luga, ia ona sili loa ona tigaina i Niu Sila. A le manaia ia, e pei a, o le, aua e le toatele lava ia nisi o tatou o la e i ai. Aua o le toatele foi lava lea na manuia ai lava i le case lea sa fai e si tina lea. Na maua uma ai lea, a pei lava o tatou lea tele lava lea sa nofo i inei lea ua agai i ai ia le ia le vaega lea, ona o le talitonuga faapea mai, ia o le a oo uma nei la, e, a lea la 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 tiai tatou i nei, ia e te le talitonu au ia i le la. A o le a la le mea na, a Professor la e fau, o le a la le mea na atu ai foi i Samoa pe a faapea o lea ua segisegi i Niu Sila? E fai mai nei atu, o latou lea e tumu ai le, le, le Palemene, o latou e segisegi i Niu Sila. O le a la le mea ua le o loa i Niu Sila ae tuu le Palemene i nai tagata la ia ua le faamanuiaina? A. Ia, ia ua foi e tele lava ia, ia manatu ma lagona foi e lagalaga faapena. A. Ia e se le e leai se aoga e na mo mea o le moa e totogi le moa e uu le afa a. I. Le faapenei ia ma e lelei lava la i le aua e le faapea o le a mau ai pea le le afa i le vae o le moa se i tulou. A. E i ai lava le taimi e mamulu ai le afa ia te fiu koe e koe pue mai le moa a la ua sakesake solo a. Ioe. Le mea ma alu atu i o ma faalauiloa solo atu le a. Ia seiloga e fai se, se faiga faapena, Professor. Tatou uma lava la ia, a olo e fai kolusitala, vaai po o tou te sekiseni i fafo. A, ia ana tatou iloa loa lea, ia aua le, le mau mai nei o oe e te, e tasi lou sekiseni na o Samoa, faapena foi le afioga i le Taitai Sili. Ae se siaki ai tatou Palemia ma latou Minisita pe fia latou sekiseni la e i ai. A, ia, a, fai mai foi, fai mai leaga e, a atu o ai e faia le Malo. Ia, manaia loa tou tumuli o outou se atu tagata e le o sekiseni i fafo e fai le Malo. Pei o mea na e foliga mai e, e la e manuia e pei e, a le, a le tu ma le tofi na alu lea i Niu Sila nofonofo ai. A, pe o fai pisinisi se i, o le matua tele o le faaletonu, Professor. Ka, tatou see atu, ia, saunoa mai. Maitau nei tatou te i ai, we're living in a globalized village, a, pe a faa-Peretania. So lea ua tatou i ai i le vaitau o le lalolagi ua na o sina, na o sina nuu foi lea. A, a o le nuu foi la la lena, ia e fai nuu uma lava a, lona uiga, po o fea lava e te nofo ai, po o Aferika e te sau ai, ia po o Asia, po o fea lava, po o Europa, a, ae ua tasi uma tagata i lalo, ua ofaga uma i lalo, a, o le, o le nuu lea e tasi, a, le faiganuu lea e tasi. Lea la e taua ai la le mea lea o le, a, le sootaga la la le faaaogaina o le sitiseni lea ua aveese, a. Ona o le vaavaai ai i le, i le mea lea ua tulai mai e pei e foliga mai o lea lava e faailogalanu lava ma taumafai e vaevae ese, mavae ese faapea. A o le upu moni lava ia, e le o i ai se mea e le tatau ona faapena. A. E le tatau ona faapena o tatou lea ua ola i lalo o le, o le aiga e tasi a, i le, i le pulega i le vaaiga i le lalolagi atoa lava. A, Professor, e toe tasi lava le fesili e avatu i le, lea e avatu i le ma le matou vasega. Le mai le fesili lea ma atu le fesili taua lava lea Professor fai sou finagalo. A, lea fai mai ia le, le Komesina o le matou vasega. Ia, whina le, e sili na faigata pa te ua fai se, se, se fono faalilolilo o le Tamaitai Palemia ma le Malo o Niu Sila. Tai pei o le mea lea na tupu ia Vaai. A, ae te i la ua fai, aua lea tatou te talatalanoa lava tatou i le tulaga lea i ai nei foi na le lea ua ua na le ua ua lea ua toe afio ia le Taitai Sili ia ma le Vaega Faaupufai o le HRPP e toe o i totonu e fai nai latou saunoaga e tusa ai foi ma le lagolagoina o le pili lea. A, lea e fina le lea i totonu o le le Maota Fono a le Palemene a Niu Sila. A o le mea lea e popole ai, pei o lea fai mai ai latou, o le mea lea e popole ai le Professor, te i ua fai se se isi foi tai pei o le mea lea na tupu ia Vaai, a, te i ua fai se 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 maliega faakopetope vega le tamaitai Palemia a tatou, ia ma le Malo o Niu Sila, o ngā loa tau ngā alu o lea se solo keke'e o le atunuu. A, Ia, i, aua ne i toe tupu le mea lea na tupu i le faiga lea o lea e tigaina le, lea e finauina le atunuu, ae i ai foi se isi mea e feoloolo la le mea lea na fai e vaai i le mea o le a fai e Fiame, aua i le mea lea tatou te vaai atu nei. A Professor, o le a se saunoaga a lau Afioga? E, afai foi e i ai ni auala foi lea ni fesootaiga, ia aua o le va lena e faigamalo i le faigamalo. Ae e leai ma se mea e lilo Toleafoa. Ma e leai ma se mea e lilo, aua e tatau lava ona malamalama mea uma lava, ia ma faamalamalama foi i le Palemene, aemaise o le atunuu. Ae o le auala lelei lava lenei e toe faaofi ai loa se manatu ma se finagalo o le tatou Malo mo le lagolagoina la o le faamoemoe. Ia ae pei e foliga mai, ia ua ua na o le seu silasila lava le mea lea ua i ai, na o le salafaia lava le mea lea e fai. Yeah, te ua fai se latou secret meeting finale ma Niu Sila. A le mea la lea na talu fai na latou ala vaai fai ia mea uma nei. Lea matua sa'i ai lava le, le, ia, ia Tuilaepa ma le HRPP. Te i la ua, ua tupu se mea faapea, a, ia, a lea ua, o le, o le finagalo o le atunuu la e i ai, ia, o le alu lava o le solo tetee, a, aua ne i tupu mai se mea faapea lea na tupu muamua, a Professor? Ia ma e le, e, e le tatau na uia ni auala faalililo faapea, a. E malamalama lava mea uma i faamalamalama foi, lea ua tau mamao mai lava, tau malamalama mai lava lona finagalo. E le o, a, e le o, e le i avea se talosaga foi lea a le faigamalo. Ia, o le ala e talosia la ia uma i ina. A. Talosia ia uma i ina, ae a faapea e i ai nisi tulaga i tua, ia o mea la na, ia e le mafai ona tatou taofia tagata ia taitoatasi ma o latou lagona, a. Ma, ia ma o a foi ni, ni faiga faavae ma nisi tulaga e mafai ona agai i ai. Ia, a o tatou e tatou te manumanu lava i le amiotonu ma ma tausisia Tulafono a tatou ola pea i ola pai. Pei o le tulaga lena. Pei o le, o le, o le auga o le mea lea e tau faasoa atu ai Professor, ke i ua, for example, ke ua mai New Zealand faapea e visa free tatou, a, ae mea lea e mananao ai tatou, leai e mananao i le sekiseni. O le sekiseni e tele faamanuiaga e maua pe a maua le sekiseni, a, e ke, e ke sekiseni loa e aafia uma i, i mea uma lava i Niu Sila. Ae a faasau le visa o Finale, e i ai mea e ke agavaa ai, e i ai mea e ke le, a, pei o le mea lena lea e popole ai le, ia le matou vasega, i le, i ne i mea ane ua, ua tupu mai se mea faapena, pei lea e foliga mai, a o le mea lea, lea e mananao ai le Afioga i le Taitai Sili, foi pea i lalo o le Faamasinoga, o le sekiseni le mea lea e moomia, e le o se visa free, a. Le a se saunoaga? Na o taumatematega, Professor, i. E, o le, o le tulaga lena ia, e sao e i ai ia ai o le, o le faamoemoe, a. Ua a faapea nei la e te i ua, ua talia le mau, a. Ia, e tele lona aafiaga o le Tala Faatatau o le Tupe a Niu Sila, a. Tele, a, there will be a budgetary impact, a. Ia, a manatua o mea na ia, e, o Niu Sila ia o le atunuu e tele tamaoaiga, a. E le isi mea e pole fua ia i le tulaga lea i le faagasologa, aua e, o le toatele lava la o tatou ia lea e i lalo o le tulaga lea, ia na, na maua le faamanuiaga lea, ia e seasea a faapea foi atu Niu Sila, ae tele lava, e faaaoga foi lea e feoai ai, a. A o le toatele lava e nofo lava i inei i tautua ma auauna i inei i Samoa, a o se avanoa foi lena e o atu ai i Niu Sila e asiasi e faafaigofie le femalagaaia ma nisi faamanuiaga e ono maua ai. A, e, o te, o lau au ia vaai i ai e, e tele atu faamanuiaga mo e le gata o tatou, a o Niu Sila foi. A, i le, i le toe, i le toe aumai o le sitiseni. E leai ni, a uma nisi mea na e atugalu i ai toatele, e leai o mea na ia, o mea o, o le pola e motu i tua, a, a o le agai ia i luma, ia ma faatea atu ai loa lea o lenei vaega palapala, a, the dark side, a, o le talafaasolopito o tatou mafutaga Niu Sila ma Samoa, a. I pei o le mea lea e tusitusi mai ai le matou vasega, Professor, ou te iloa lava e taua tele e fai ai sou finagalo. Le mea lea, aua lea fai mai latou, lea fai mai le Speaker a Niu Sila, a uma loa ona pasia le lona lua, ia o le avanoa lona tolu la lea i le va o le Malo i le Malo, e maua ai le, maua ai le avanoa ia i le va o le tatou Malo ma le Malo o Samoa. Lea la e iloa e tatou o le tetee Fiame i le i le sekiseni. Te i la ua sau ai se aiaiga faapena, pei o le mea lena lea e tae ai finagalo o le atunuu. A, pei e foliga mai la e nofonofo leaga lea ua aumai lana taofi, latou te le lagolagoina le sitiseni. A o le fesili la, o le a la le mea latou te lagolagoina? Lona uiga E le, o le tali sao atu lava Tolofua, e leai lava se malosiaga o ia Fiame ma lana faigamalo. Ia, faafetai. Ona e tuutoatasi lava ia le Palemene a Niu Sila faapena foi tatou i nei. O le faitauga lona tolu o le Tulafono lea, pe a faaofi aua lea la, a, lea ua fai le, lea ua galue le Komiti lea, pei lava o le Komiti Faa-Palemene foi a tatou, a, a uma loa, ona aumai loa lea o le Lipoti i totonu e talanoaina loa lea i totonu, a, ma faaali manatu, a, o le Palemene. Ia ona sosoo ai loa lea ma le faitauga mulimuli lena o mea taitasi, a, ina ia faamalamalama lelei, ia ma pasia loa lea. E leai lava la ma se ma se ma se malosiaga o ia tatou e tusa la pe avatu se tetee a le a le Palemia ma a le FAST ma lana faigamalo, e leai, e leai se malosiaga e taofi fua. Aua lea ona e le i pisipisia ai fua lagona o nisi faipule, a, ona le palota laia e lea i le mea e tatau ona fai. A o le upu moni lava ia, e malosi le lagolago la i totonu o le Palemene i le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai le amiotonu. Faafetai lava Professor. O au lena ia e tilotilo i ai. A o i foi la, a faapea e ui atu i le auala faapea, ona tatou iloa loa lea i le piopio. Ma le le faamaoni. Ia ma le le alofa moni i le atunuu i le mea e tatau ona fai. Ia pei o le o lau au lena ia e fesoasoani atu. Malo, ia tatou vasega, ia maua le toa. Lea ua tali le afioga i le Professor, ia o le faitauga lona tolu. Ia e i totonu pei a faiga o tatou foi le tatou foi Palemene tusa lelei. Seivagana la ua fai ni auala foi na le i tua, ia o le mea la lena e sili ai ona faanoanoa ai tatou. Ia pei o lea ua tali le afioga i le Professor, ou te iloa foi ua tatia loa i i mo lenei vaiaso. Ae tatou tatalo ma ia, ia manuia le faamoemoe, ia maua le sekiseni o nai tagata ia i Samoa e, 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 e le o mafai ona omai i le taimi nei, ia se i latou inu foi i le sumalie lea e maua ai le Palemia ma latou ia i totonu e 2 sekiseni. Ia, e le, a latou inua le sumalie i le manaia o le 2 sekiseni e sau faamalulu i Niu Sila i le fia masina toe alu atu i Samoa, ia tatau foi ona maua e nai tagata i Samoa le faamanuiaga na e maua mai ai i le tagata na fanau mai le 1924 agai i luga, i malalo mai le 1949. E tatau foi a faapea foi tou te fiafia i le e inu le susu ma le meli lea i Niu Sila, e fiafia foi nai tagata la i Samoa e afio mai foi latou. O le mea la lea, tatou o uma e fesoasoani, ia maua lenei faamanuiaga mo mo latou ia sa misi mai lena taimi, ae le tatau ona misi. Ia pei o le tala atu lea e faamalolo ai le tatou mataupu lea. Ia, tatou Ia, ia, saunoa Professor. E faauma ai tatou mataupu. Ia na o nai manatu aua foi lea e faatoetoe ai ma aua o le a le finagalo o le Alii ia e manuia le faamoemoe, ia aua e aafia ai foi aua o lo o matua ia i totonu o le piliota lea. Ia, o lona uiga la, ia e tatau foi la ona i ai faamanuiaga faapena ia te au ma lau fanau. A o lea ua i ai lou mafaufau a faapea e taunuu, ia na o sina manatu a faatoetoe ia ona ou faataua loa lea o lou sitiseni lea o le a aumai po o ai se isi e manao ai. Se tautaugofie foi lea. Ia, ae ula pea lou citizen Samoa. Whakau sitiseni. Ia. Manaia, faafetai. Ia, pei o ia e, e, faatalafoga foi ma talitalie, ia ae tele ia lona aoga mo le, mo le mau ave lea i ai ina ia manuia le faamoemoe. Talosia ia le alofa o le Atua. Malo. Ia taunu, ia ae uma ifo ia e taunuu i se taunuuga lelei mo e le gata e manuia Niu Sila, manuia ma tatou. O le moni lava lena. It's a win-win situation, e leai se mea la popole ai fua. O le fesoasoani atu lena i lenei vaega o le tatou mafutaga. I, sa ou talanoa nei o te ila i Samoa, e le o lavea, e le o laki i le, i le mea lea na tupu muamua. O la e faatalitali uma latou i le sekiseni lea, a. Ia matua leai lava se fasa i latou mafaufau i le taimi lenei, na o le fia maua le sekiseni, na o le fia maua le sekiseni. Matua alalaga le atunuu E le taitai la latou toe taliaina lenei ituaiga faigamalo le alolofa Professor. Ae faafetai tele lava. Ia, se i faia mai seu tala i le, o lea fai mai Laauli o puaa ia, o puaa aivao ia, ia, ia ua faaletonu ai ona ave ia mea i fafo. Fale, sole ta te ofo nei. Se ta te ofo, Professor. Talofa e nai puaa na mafai ona tau tatala mai, mai a tautala mai e le o matou. I le a saunoaga i lau Afioga i le Professor o le tamaoaiga? E le atu le, i foi le, o le fili a le tama o le maua. I, i. Le se ua lava ia ngā pelo. Ke o, ua uma ona tuuai tagata, ua tuuai faasolo i manu na tuuai ai ia. Ia se vaai la i taugata sole o le, o le, o le, o le, o le a foi le mailei a mea tuaulo, a mailei lea ua aumai pe, e 80,000 ea, a. I le, i le tau o le mailei e tasi, o, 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 ka o ka se taugata sole, a. A lea taugofie mailei ia lea faaaoga e, lea faaaoga e le itumalo a Leaana. Ofo. Ia, aua e tele atu leaga e malie foi i le, i le mataupu. Aua ona o le tele ia o o technologies a, mo mea ia la e ua fai solo i isi atunuu, aua o le isi lenei faafitauli tele a i le gata, aemaise lava la i Amerika Tutotonu a, i le i totonu o le Midwest a, le mea o le puaa, puaa foi lea la ua ua taalo, lea sa faafailele foi e tausi, ia a ua tele la ina o ua taaloa foi a. Ia ua omai la mai le isi state agai i isi state ua aafia uma le tele o meacoala. O la e la ua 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 tele lava ia ia mo mea nei o techniques a po o technology la ua i ai e mailei puaa la ua i ai e faaaoga. A ae o le avanoa lelei foi nei sa tatau foi lava i le i le Minisita o Faatoaga ona faaaoga lelei ia, o lea e i ai ia tatou inisinia i inei. Lea e i ai ia, ia le aoga foi lea faakamuta faainisinia mea nei, e fesoasoani a aumai ai se, se e fai se faiga paaga lea ma, ma le Matagaluega o Faatoaga, ona galulue loa lea e tapuna lelei ia ni, ia ni mau lelei lea talafeagai ma e taugofie mo tatou. Ia, a o le tagisa lea agai i o ma faaaoga, ia e alu tupe i fafo. Ia i le i i le faatauina mai. Ia po o ai foi la nisi o la e e agents a, o latou na lea e aumai, o se e faauka la i ai. Aua lea e fai mai le matavasega Professor, fai mai e $80,000 a, e fitu ia mailei, ae $11,000 i le mailei e tasi. A lafo mai la i fafo e $1,800. O le mea lena la e sau i luga o le, a, o le, o le Samoan Observer. O le mea la e fai lau faamatalaga, lea e faafofoga mai le mamalu o le atunuu, a, aua la e te ata lava lea na fai mai lava ia i le isi faipule na e taugofie latou mailei lea na, a. Ia vai o fea ni mailei o 11,000, a. Ia a ou te faalogo i le faatusaga Laauli si tamai, si tamai mea lava Se ta te ofo. Faafefea ona fai mailei puaa i aso ia lau Afioga Professor, i aso ia? Se i tau... E eseese, e eseese auala e faaaoga, a, aemaise ai latou la e o tutuli, a, aua e pei o le, o se, o se taaloga, a, ia matou foi le tulaga puaa e, o le taaloga, a, e o ai le gata i lena, o la e sue mai foi e maua ai ia taumafa. E i ai lava la faaaogaina aua e tele ina faaaoga mo mea o laau malolosi lava foi ia ona lolou lea i lalo, a. Ia ona fau ai loa lea ua i ai le maea e saisai lelei lava ia ma lona faaaogaina e lavea ai loa, a, aemaise lava tuu ai ni meaai o a uma nisi mea, ia lavea ai loa, ia e te faalogo atu lava la o la ua e mai le puaa se i tulou. A. Ae fua la i le, i le, i le, i le mamafa o le puaa, aua a faapea o ni puaa tetele foi ia, ia lona uiga e tatau lava ona malosi ia le laau, ae faapea la o tuu foi le size 2 ma isi, ia, e faigofie lava. O isi mailei e tele ina e eli le lua, a. E tele ina eli le lua foi lea, ia ona fuafua lelei la i lea faatatau lea ae paepae i luga ia, ia o a ni meaai foi ia e tuu ai, ia o atu loa la ia, ia mea i tuaroa nei puaa nei. Ia ona taumafai loa lea e faaaoga ia ia meaai la ia ona pauu loa lea i totonu ia e faigata ona toe mai fafo. E taugofie i luga po o galuega tele i luga. Lona uiga la a faapea 11,000 le mailei e tasi, tatau ona ave le 11,000 na i le nuu, a, i le nuu. Ioe. Ona o ai lea o taulelea i le nuu e fai le mailei ma masani ai lava latou ma le nofoaga. Ia, e, na... O le manaia ona o lea ua oo i le tatou talanoaga, o le avanoa lelei lava lenei e faaaoga ai e toe uunaia ai ia ia lea foi taleni a le atunuu, a, o le o tutuli, a, aua o le taaloga le ia e le tutuli Toleafoa a, e moni o la e sue mai ai ia ia ni taumafa foi. A o le, e i ai lava le au, e faapitoa lava le tomai, e le sole o, e le faapea te alu lava e kikiki, kākā lau pologa e sau lele ia kou o e kukuli e, e sua ai oe puaa. A. Ia aua e, ua tou tele lava ua lavea ai i mō mea o taifau. A. Ia, e matuai malolosi lava o puaa ia aivao ia i uta, a, e tasi lava le fua pele, a, le Ia, pei la o tulaga faapena, ae pei ua, ua, ua agai lou mafaufau i le faaaogaina o le avanoa lea i se pei o alii ma faipule a, ma tulaga nei, ae toe lalaga mai ai le poto lea a, le traditional knowledge lea a tatou. A, lea ua le iloa atu, ia lea la la aumai nei, a, na le aumai lava, tutusa lelei le mea lea Toleafoa, mai o nuu, ma le mea lea na tupu i le 70, a, i le 70s, a. Ina ua amata ona faaofi mai totonu ia mo mea o alia foi lea lea e fagota ai le atu. A. Ia, ma, a, matua la le taimi lena, o le aumai lea na aumai totonu o pisikoa ma latou na taumafai e aumai. Faaaoga la ia faiga mo mea o vaai e lua foi lea tatou, o alia. Ae soo faatasi. Ia ona tuu ai loa lea ma le afi. Ia. O le tau o le, o le catamaran. A, ia mo mea o, na oo loa lea i tai e fagota, a, e matua la, o matua i sui atoa le, ia, ia le faaaogaina o le, o le faiga faiva lea, a matua o le, o, o le, o le taaloga ma o i foi, e, o la foi saili ai e maua ai ia, ia taumafa. A. O le tele o, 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 o alagaupu faa-Samoa, tele o alagaupu faa-Samoa sa maua mai alaga a e malamalama le atunuu a faafogafoga mai foi. E pei o le o taitai e sese lana atu a. Ia o le kutia ma le umele, o a uma isi a. O mea uma na, ua matuai le iloa o le moni o la e aoao i aoga a tatou, ae na o le ata foi lele o le, o le vaaalo a. Ia ona faamalamalama loa lea e le faiaoga i ai mea la e tupu, ae le o toe vaaia, ua le o toe faia. A, talu ai la, ona ua, ua faataga e le Ofisa Faatoaga, a, ua avatu loa lea e le Ofisa Faiga Faiva le technology fou lea o le vaa lea, fagota lea o le catamaran lea. A. Ia, ua le toe faaaogaina, ua alu ese atu lea, le poto lea, a, a ua o uma loa lea e o loa lea e faaaoga ia le, ia, ia vaa lea, lea faaaoga le penisini ma isi mea uma. Ia, o le e maumau e laumau tilotilo. Pei lava la le mea lea e tulai mai i. A faapea la e i ai sina fesoasoani ia ia e Laauli e fesoasoani toe faaolaola mai le tele o lenei poto ma la e i ai. O le a tele le i ai tatou tamafanau lea e mafai ona latou fausia ia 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 mailei nei, aua e le faapea se mea taugata. Na ou vaai i isi mailei o la e te vaai i luga o le internet la i ai, ia na o le aumai lava o le upega foi lele a. Na o le aumai lava o le upega toso foi lele ia ua uma lelei ona tapena ae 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 faaavanoa le isi le isi vaega lena faitotoa e o atu ai i totonu ia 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 puaa aivao ia e ai ai aua la e i ai meaai na uma lelei lea toe tapuni ia matuai o le faigofie ia, very simple a. A o le afe ma tupu nei, e ua ofo le. E ofo, mea na e ta te fai atu ai, o le, o e i ai pisinisi ia e, ia, ia tamaoaiga i, i, i tupe ia o le, o le miliona, a, lea e fai ai faiga a nei tagata. E tiga ona fai atu lava ua, ua whina le ua, ua kagi mai le miliona se Faamolemole ou te le fia alu e fai ngā mea nga e sese. A, fai mai ia le matuvasega, o tagata faigaluega, fai mai ia le Komesina o le Matuvasega, tagata faigaluega a le Malo ua 34 tausaga le tautua na faatonuina e le Malo e faamavae ina ua uma ona ia faaulu se tagi e faasaga i le Failautusi a le Palemene ono le ona o le faaaoga sese o le pule. O lea la e lipoti mai luga o le Observer, na lipotia mai le Observer na kopi e Fiame ma isi Minisita i le taimi le tagi a si tinā matua lea faasaga i le Failautusi a le Palemene. Ia, o mea ia faapenei, ae lea ua tea ai a ua 34 tausaga talu ona tautua si nei tinā. O le a se finagalo o lo o faatupulaia pea lenei tulaga o le o le faaiuga faapenei, Professor? Ona, ona o tofiga ia, ia, o tofiga aemaise foi o le, e aafia ai la ma le failautusi o le, o le, o le fono. Ah. Ae pei uma o le mea la e na ou vaai atu i ai ua, ua pe o le 6 masina ea na, na ua, na na toe faaopoopo. Ah. Saga faaopoopo a ua retire pe a faapea ne i te i ua sese sau. Pei la o totonu o le 6 masina lena lea na tupu ai le faaiuga lea o le le faaauauina ia le faauma o le 6 masina lea. Ia, a ua fai ai loa le faaiuga lena. A o lo o i ai lava le ala o mea Toleafoa ma ia. Na ia i ai le ala a faapea foi o le finagalo o si tinā lea ua le lelei ia pe ia pe faaaoga loa ni le gagana foi lea le faailoga lanu po o a nisi pulega pulega le amiotonu e aveese ai ma le ma le faaauauina lona lona 6 masina. Ia o la e avanoa le faamasinoga. O la e foi i ai le vaega a le a le a le ombudsman. Na i ai le le ofisa lena o le sulufaiga, toomaga o sulufaiga. E fesoasoani la e sailiili tonu po o le a tonu le mea e tatau ona fai. Ia te au ia e le la ia te au la ia ona o ta te alofa foi i isi si nei tinā ma le umi o lana tautua. Lea ua tulai mai nei mea faapenei, ae tatau lava ona ui i le ala o mea. Ia ma se i silasila foi i ai le ia le Fofoga Fetalai, aua o mea nei, ia o la e i lalo uma aua o le o le failautusi lava ia, ia o ia na e taitaia le Matagaluega, o le Ofisa o le Fono, ia a ona o la e i lalo o le o le o le pulega i lalo o le Fofoga Fetalai. Ia pei la o le tulaga na i ai i le ae sao ona ona pei ua faifai tele lava le mataupu, ae o la e i ai le auala, o la e i ai Tulafono. O la e i ai Tulafono, aua e manatua foi le faamaloloina lea na faamalolo ai le isi failautusi muamua lea na i ai. E na vevesi ai lava. Ia, la foi lava na faapea ia le toatele e ave i le Tulafono, ia ae ua finagalo lava le failautusi na ia, ia ua lava ia i i. Ae a toe alu lava le failautusi na e, ia toe alu toe e tatau toe faamalosi mai ia ia le susuga ia i le fetalaiga ia Tiatia, tau lava faamalosi mai e alu e e toe ave pea lana tagi e le fair le mea lea na fai e tagata nei ia te ia. Sa ana faapea e alu e ave, o la e ave lona Tulafono te pea o le mea lea e le faasilisili a, o le Loia Sili a. Ia, ona o le finagalo lava ia o le Tiatia, ia pei o le mea lena la ua taoto ai. A o le mo le mataupu lea ua tulai mai, ia o la e avanoa le ia faamasinoga mo si tinā. Ia, ae e lagona lava le faanoanoa foi aemaise o le tele o o tausaga foi lea sa e galue ai. Ia, ae a tulai mai loa ni mea faapenei, ia pei ua toe tomanatu foi le taimi a o a o saogalemu ma lelei faatinoina o le auaunaga. Ioe. Ia, se aoaoga foi lea mo tatou pe a tulai mai e fai ma taitai, ina ia silasila totoa i ai ma faaaoga tatau le pule, aua o le pule e le faigofie. Ioe. O le pule e i ai taimi e tatau lava ona e agalelei i tagata uma lava nei i le taimi lea lea ua tofia atu ai oe i lou auala e taualuga. Aua a oo i le taimi e te toe alu ese ai, ia o tagata nei tou te toe fetoai Mo'i lelei. Tou toe fetoai pe a oo i le taimi e te sau ai i fafo ma le ma le faitotoa o lou lou ofisa. Ia, o le mea lena e tatau ona faamanatu pea ia i latou nei. Aua e 34 tausaga le tinā lea talu ona faigaluega, a ua 35 tausaga o faigaluega i le kamupani lea ou te faigaluega ai a Professor. 35 tausaga o faigaluega ai, lona uiga la e tai tutusa lava maua ma le tinā lea le umi na faigaluega. A. Ia ma lena 35 tausaga e leai lava se mea a le matou kamupani o faia ia te au. E ese le lelei o nei atunuu i faiga o nei mea o kamupani faapenei, o le tele o lou loi totonu, ia le tele foi lena o le faaaloalo ia te oe. Ia, o lea lava ua mafai ona fai lau, mafai ona fai le tatou polokalame ma ou faigaluega ona o le lelei o si kamupani lea ou te faigaluega ai. Masalo ai foi ua, ai foi ua masalomia le auaunaga a sia tinā fua i le I le fa, ua iloa foi i le faigamalo lea e tau onoono atu loa se tagata e lagolagoina le HRPP, faatea, faatea. O le mea le, le faaauauina ia lana auaunaga. Ia, ua leai lava le tilotilo i le itu taua lea o le umi na, na tautua o lea tinā i totonu o le Malo. Ia, a ua tailo i ai i ia ituaiga faigamalo le alolofa faapea. A o lea fai mai ia le matou vasega i, i mea lava nei o mailei puaa, o le latou maumaga e ku i le kalaloa. Ia o le galuega lava lea a lona ia ia nephew lea e faia le, ia le maumaga, o le fai o mailei puaa. E tele ai lava la latou puaa e maua ai, maua ai foi le mea e taumafa i le tele o puaa aivao e maua. Ia, ua faifai lava, ua le toe maua se puaa. Lona uiga, ua uma. Ia, a o lea o le tagisa lea i ia, i le tagisa lea i nei mea taugata, ia, a o lea e le tofu ai le atunuu i nei mailei puaa. Ae pe a faapefea la itumalo ia e le e leai ni latou maomaga pei o Vaimauga. Maomaga le maketi. O lokia, o lokia le fale o Vaimauga. Fai mai faatagi lautolu, fesili atu please. O lea e fai mai Laauli e toe foi mai alo ma fanau a Samoa e toe galueaiina Samoa. Faafefea aiga ia e leai ni fanua? E 80% o aiga e leai ni fanua. Ia. O e galu loa le kakaa i le maketi. E le o le i o saunoaga faapena faapolokiki faapena, e le e le mafai ona fai. E le mafai ona fai. E a faapea foi e o le faipule ia ia. Mauona maua faapeni foi o gaega foi Niu Sila. Ioe. Ia po o Australia. Ae e le e le aina se i tulou a e le manatu faapenei. O le saolotoga lava ia o tatou e avatu e le faigamalo po o ai lava i ana faiga faavae, e saili le mea e maua ai le le manuia, pe maua i Samoa, pe maua i Niu Sila po o Australia po o Amerika po o fea lava. Malie O le lava. avanoa lena. Ma o ina foi loa e e o le upu faa-Samoa ia lele toloa e maau i le vai. O a uma nisi faamanuiaga e mulimuli mai, ia e le mafai e le galo lava Samoa, e sisi lava le le faamalama ia o le o le tama ma le teine ia ma le toeaina foi ma le lomatua ia ma ma vaavaai mai ma silasila mai ia Samoa, ia ma alofa mai aemaise o le gata ina o talosaga ma faamanuiaga. Ae tuu ia nei manatu le aina faapenei. E leai se mea o i ai faapena i aua mo faataitaiga ia o au ma lau fanau ia, ia faafetai i le Atua ua aoaoina uma manuia i faailoga mea uma. Ia, o le o le tulaga lena na i ai ia aua na ou fai atu au ia pule outou a. A tasi lava le fautuaga i ai, ia outou o sue outou ia maua ia faailoga mea uma, a ia tautuana tou te toe foi mai a. Omai tautua le atunuu. Ia, ae ou te le o faamalosia. Ia, o lea la ua filifili lava latou ia, ia o lea ua, latou tautua ia, a o latou lava ia la e mananao e o, e tautua ma, ma, ma saili manuia i isi atunuu la e maua ai faamanuiaga e le o maua ia tatou. Malie E tautua mai, e tautua mai lava. A o mea na faapena o le, o le tuu i le ua tama, aemaise o le tele o mea ia e te suesue ai ma ou faitau ai foi lea, aemaise le fai suesuega a i latou foi tama ma teine o lo o aoga i le Iunivesite i mea faapenei, a mea tau o le brain drain, a le feoi ua faamaumau uma tele o o o o iuga o o taunuuga o nei mea faapenei pe a le lelei na fuafua lelei, ae le mafai ona tatou ia ma faisaitia a e masalo e te silafia foi e e i le le tusina o le Thornburg a o le tala ua fa tusi o le Australia a ae la sa fai le ata manaia sa ia le o le o le tusi a o le mafai o le manu lea a o le manu lea a oo i le taimi la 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 mate ai a pe o le a pe ia e lele sao lava le manu lea vaai mo mea o laau foi e i ai laau talatala a ia ona lele loa tu ia i na ma pe ai a ae o le o totonu lava ia o le pa aua e taumafai loa le tagata e te taumafai loa e taofiofi a e le mafai ona e taofiofia le saolotoga o le tagata e le mafai a o se sao foi lea e fiafia a manao la ia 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 faigamalo e e omai tagata ia o lea faatoa sii lea ua silafia foi lea faatoa sii nei le masina nei le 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 togi aso mai le $3 lea faatoa $4 a Ia o ai la se isi o le a fia sau pe afai. E fai mai. Te $5. Ah, ia ae faafetai ia lea ua $4. O na e, o na ua, ua, ua amata le, le tālā, ae tuu le 85 sene se i, se i oo atu i le tausaga lea e le toe o mai ai. Ia, sole ma ko faiga o nei mea sole. Pei ia o la e fai vale sole, ke ofo au i lenei atunuu pe a toe palota i lenei faigamalo faapenei. Ou te manatua le saunoaga a Tatanoa te sa ia te au a ma Tatanoa le isi aso, fai mai, Te iloa oe Toleafoa, i le vaitaimi a ia le i taetae mea, na, ou te manatuaina na finau mai lava le Professor Afualo e, e le tau e tatau ona i ai ia tatou totogi a tagata, o le $5 na le $8. Ia, vaai la le umi tele lena taimi e oo mai lenei taimi, o lea i lalo o tatou totogi i lalo le, ia la ua, ioe, lona uiga, toeitiiti lava o le $5 lea e te saunoa mai ai i le 10 tausaga talu ai, Professor. Ioe, ana fa... Atonu e, aua o lea na ou faalogo foi i ai i le, ou te le i mautinoa, a o tala mai la le isi vaega faapea mai la ua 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 250 ea le le penisione a. Pe ua sii atu i luga i le isi $50. Ia, ae na o tau mai ia te au fatu oi. Ia, faafetai pe afai ua ua oo i ai, aua o lona uiga e oo atu lava la i le taimi o le palota, ia ua oo atu 300 lea sa tatou finau atu ai. Ae ai ana tuu lea miliona ae fai le 300 o le pa a le, a le penisione a le, a le toeaina ma le loomatua. E aoga lelei lea tupe e tala faalua i le, i le, i le, i le masina. Matuai aoga lelei i aiga uma lava. Ia, le gata, ia, o lea foi ou te faalogo atu na omai foi fai mai e totogi foi ia tai $100 o latou e i ai manaoga faapitoa. Ia, a o lea ou te faalogologo atu ua 3 masina e le i toe totogi. E sao ai, e sao ai ia, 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 le isi loomatua na o tatou o le a le mea na fai ai. E manatua foi o le, o le, o le isi foi lena anavatau a tatou o le, o le, o le, o le fai o se fesoasoani foi lea mo latou e i ai aafiaga tumau, manaoga faapitoa. A, lea la ua faataunuu foi e le FAST, ia manaia, ae $100, ia te au lava ia e le lava. Sau lava tuutuu laitiiti i luga aua e le toatele foi nisi o i ai, ia ae manaomia e tele lava mea e aoga fesoasoani foi mo nai o tatou aiga ia e aafia i tulaga ia. Le isi foi auga tau lea Professor lea na talatalanoa ai foi aua o au lea na faatalatalanoaina ia auga a le, a le tautua, ia ma mea lea o le se Medicare foi lea a tatou i Samoa. Ou te iloa lelei lava, e oo mai nei le fasa faapea o le a fai le tatou Medicare, o le a fai foi ia tulaga faapena po o mea lea e matou i Ausetalia. O le faigamalo e matua sili ona kopi sole. E leai ni avagatau, leai ni mea, ae mai faalogologo. Ona aumai loa lea fai, a oo loa i le taimi e faataunuu ai, le iloa faataunuu leaga e le i, latou te le i aoaoina ia mea. A Professor. O le mea lea e tupu, a, lea ua ou faalogo lea ua tapena le Medicare, le insurance, medical insurance policy a le NPF, a, which is, te au la ua fiafia i ai, a. Atonu o le pau lea o se mea sao, a. Atonu o le pau lea o se mea sao Spano lea la a, lea la a o tapena mai ia le aoga le a, le policy lea mo mo i latou le aufaisaofaga e maua ai le fesoasoani foi lea i mea mavega e vaai ai fomai foi i fomai tumaoti. A. Ia, e faafefea ona fai na mea e oo i le tatou falemai lea e matua, matua so se mea mai tagata nei professor ou te le talitonu ai i le sifi o pepelo. Se i toe faamalamalama mai lava le mataupu lea aua o lea fai mai le matou vasega, pei o le faasia a le tina lea na ave, ae pei e fai mai le, le, le afina le failautusi o le fono e leai se, e leai se mea e ave i luga le, e leai se mea e, ai ni mataupu faapena e le alu i luga o le Fofoga Fetalai, aua o lea e te saunoa mai o mataupu mei e pule ai le Fofoga Fetalai. Pei o lena la lea na avatu ai loa e le Tamaitai Palemia, lea la lea e fai mai lea o le tina lea, o ai la la matou e pe a faapea e, a, e, e, e i ai ni mataupu e fia, le iloa le isi tina lea po, po ai la o ia, aua o la e faasa mai e le alu i le luga o le Fofoga Fetalai. Ia, pei o le mea lena o lea ua outou manatu ai nei Professor, ua sapasui uma mea uma i totonu o le tatou Malo. Nei, ona matua foi o le tagata nei o faigaluega i lalo uma o le PSC, a. I lalo o, they are all public servants, a. E i ai foi lava la ia, ia taiala ua uma ona fuafua i ai. Ae pei o le mea lena ou te vaai atu ai, na e pei o le vatapuia foi lele i le vaavaai ia ma silasila foi a le Failautusi o le Fono. E tatau ona ui atu ia te ia, a. E tatau ona ui atu ia te ia, ae a faapea la o lea sa ui atu muamua i ai le tinā lea ae le, ae tali tualimaina, a. Ia, o lona uiga la ua manao loa le, le tinā ia e tatau loa ona alu i le isi laasaga atu i luga pe a faapea la ua le, ua le faamalieina le, masalo se mea faapena, a. Ia, o le tulaga lena, ae ona o le tausi malu lava ia ia le Failautusi o le Fono la i ai, ia, o le upu moni lava ia. A faapea loa ua le, ua le tau le faamoemoe, pea o la e i ai le, le ombudsman, a, le ofisa, aua o latou na e matuai faia uma suesuega e toe lagalaga uma i luga, a. Ia ona aumai loa lea o le faaiuga mai e vave foi lava le faaiuga e aumai ina ia maua se filemu o si o si tinā nei aemaise o lana tautua. Malo, ia lea ua faafofoga mai ia ia tatou, ia, logo o si tinā lea la e i ai auala pei ona saunoa le Afioga i le Professor, a le faamalieina le tulaga nei, ia sao loa i luga o le Ofisa o Sulufaiga, la e i ai le avanoa e fina ai le faatalatalanoa ai le mataupu lena. Se i ta toe atu lava la le mataupu lea a Tamaloa Spano lea na fai mai ai. O le mataulia foi o mata, ia. A o le nofoa i le i NPF, a o lea se i tau faauma atu lava fesili a le matou vasega lea i le i le i le i le Minisita o Faatoaga. Ona o lea e fai mai ia le faasea a le matou vasega, o e leai se mea e taofiofi ai le omai o tagata i Niu Sila ma Ausetalia, leaga o le toatele o tagata e le o toe fia galulue. Pe mafai la e le Minisita lea o Fatoaga na o e taʻitaʻi lima o tagata e o e galulue. E manaia foi le finagalo lea o le matou sega aua o lea foi na tau mai ia lou atalii ua ua manuia mai foi i le sei. Ia, o ia, o ia ma lona aiga, ia, na ou fiafia lava lea i ai. Ia, ae fai mai ia lou tuagane, o le a omai la a o ai e nofo mai Samoa, a? Ona ou fai atu lea, ae, e sese la kou manatu. O lou au manatu, fai le sitiseni Niu Sila pe a maua. A mai lava la e le fia nofo i Niu Sila, a la ua maua le, ua faigofie na, na malaga i Niu Sila ma toe foi i Samoa, malaga mai Ausetalia ma foi i Samoa. Ae faataunuu le nau measili lena ua maua lena avanoa manaia. Ia aua o la e fai mai le matou vasega i le tulaga lena i luga, o le toatele lava o le vaega lea ua toe foi lea ua toe foi i Samoa, a, ua toe foi i Samoa ua fiu e nofo i Niu Sila le maua ni latou fale. E pei o tatou tama lea na, lea na, lea tusikala i inei. Pei o le tatou tama tusikala lea e maumau solo, a, e sau lava i inei leai se mea toe foi ai o i Samoa e leai lava ma se mea, oo mai i le taimi lenei e leai lava ma se mea. Pei o le tulaga lea Professor, e ese le manaia o le mataupu lea ua oo i le tatou faasoa, i e uiga i tama o Spano, a, aua o le, o ia lea lea na polomisi mai, fai mai, a, na polomisi mai e 15% pe a tulai mai, a, ia ae, ae e mai foi le ata, na o le 1.6%. O lea ou te manatua le video a, a le afioga i le, ia Leatinuu, a, le susuga ia Leatinuu, po o le fetalaiga a Leatinuu. Ia, lea ou te manatua lana video lea na fai, lea na fai ai lava lana faamatalaga, o tupe nei, o tupe a outou, lea e faafaigaluega tupe nei. O fea ni mea mai tupe a outou faafaigaluega, ae toe atu outou toe loan mai tupe nei. Ia, lea la ua sau nei le faiga Spano ma le, ma le Minisita lea, ia na amata mai le 15% ae la ua sau, e, mo tagata faigaluega, 1.6%. Ah, ia ma le 1.6 ia, ia pasene na, ae manao la e, e ke fia maua e le 5 e pasene pe 8 e pasene. A faapea lea e ke manao, na e alu lea e loan mai. Ah, ia vaai la oe i faiga faamatalaga ua sao atu loa i totonu, sui loa faamatalaga. Ia, e atu i koe, e faafefea ona fai mai, o tou tupe, o tou tupe lea e faafaigaluega, aumai tupe, e tufa tupe tagata. A lea ua o atu le mafai ona fai. A lea ua atu ua ese lava le, ae fai mai le 9% pe 8% ma le faaupuga e mafai ona avatu lau 1.6% i le taimi lenei, ae manao la e fia oo i luga i le 9, ia ona e tago lea e fai le loan. Tusa la ua toe loan la e oe ou tupe. Tailo ai Professor. Ia, leai, o le, e i ai taiala pe, a, i totonu e faatino ai le auaunaga. E moni o tupe a, a, a le atunuu, a, aemaise lava le aufaisaofaga. Ae o la e i ai le vaega taua i totonu o ai, po o ai lava le, le, le pulega e tulai mai. A, Komiti Faafoe e tulai mai. O le isi vaega taua o le latou galuega, o le, o le vaavaai lelei ma silasila totoa lea i nisi auala e toe faafaigaluega ai le tamaoaiga lea a le atunuu, a, ina ia toe fanau mai se tupe e maua mai, e toe faatele ai la ia le tamaoaiga ma maua ai ia tufatufaga lea e tau o dividends, a. O lea la i ai i totonu. O le mea foi la lena lea na vesi o a uma ni tala na fai i tua, a, ae le i o atu i totonu. A la e iloa malamalama lelei lava ia le susu foi a Fagaloa, e le mafai ona fai. A. E tatau lava ona o atu limataitaiina i lalo o, pei o le mea lena na ou vaai ai na ou ata atu foi i le uso foi ia ia Leatinuu ma lana ia foi tetele mai i tupe la. A la e iloa. Ia o ia o luga i le i le, i le talanoa, ae le mafaufau lelei i le iuga o le mea e tatau ona i ai. O le, o le a lava sau tupe e avatu i totonu i o e TPS mai, o le tupe lena e ala la ona, ona aumai le maua le dividend, manatua la o le dividend lea e aumai, o le tupe lena lea e maua mai le tupe faasili, a. O se tupe foi lea faasili mai le tupe atoa lava lea a le aufaisaofaga lea na toe faafaigaluega a na invest e le, e le, e le fale, e, e le bank, ah, sorry, e le NPF. E eseese la auala e fai ai ia, ia e faafaigaluega ai. E mafai ona faafaigaluega i le toe nono mai. Ah, lea la i ai le mea lea ua selei. Ah, ah, lea te toe alu atu lava oe ia toe nono mai lau tupe. Ma le aua faamoemoe nei, faatoa tala lava lau, lau 50, oi lau, lau saofaga pe a e oo i le 55. Ah. O lona uiga la, e le mafai ona e faaaogaina uma le tupe lea ia oe, a faapea la e te manao e toe aitalafu mai, e tatau lava ona e toe totogiina, se i vagana ua e ausia le 55. Ah. E maua mai, ah, le faamalamalamaga. O tua atu la o le 55, tai pei o au. Ah. Ia, o lea lava e fai lava lau NPF. Ah. E, ou te le o lavea ai la i lalo o le tulaga lena, ona o lea ua ou i tua mai o le, a, o le 55 lena. So se taimi lava la ou te manao ai e tala mai, pe a ou manao e tala uma mai lava lau NPF la i le taimi nei, e tala uma mai lava. A, a, aua foi lea ua ou te le o i ai i lalo o le 55 lea agai i lalo. A, o le mea la lena o i latou uma lava la e 55 agai i lalo, e, o lau tupe la e tipi, ae manao e te nono mai ai pe fia lava se pasene, ae tatau lava ona e toe totogiina lau tupe na faatatau, ia oo atu i le taimi e tala ai lou 55, o la e tele lau tupe. A. O nisi tupe i tua atu, aua o lea o le a faafaigaluega e le, e le NPF lau tupe faatasi ai ma tupe a isi, a, ma isi foi aufaisaofaga, lea la e maua ai tufatufaga lea aumai ai ia tai 2, 3, 4, 5%, a 7%. A, i le aotelega lea. A, ae tatau lava ona e toe totogiina. A o lau vaai atu la i ai i le pese mai a le atunuu, ua ou faanoanoa lava i ai. La e lava i luga o upegatafailagi le pese lena a le atunuu, a, aua o lea ua laka mai le faiga palota, a, se i toe ave lava lana pese lena se i pese faatasi ma le mea lea ua tupu. Matua le tusai lava lona, lona, lona faamatalaga na fai ma le mea lea ua tulai mai i tupe a le NPF. Ia, le faapena foi la ia le toeaina lea ia Panoa. A, ia, lea na sau nei talanoa mai le 15%, a o lea ua e ifo le ata na o le 1.6%. Se, o te le malamalama i tagata nei, Professor. E malie, o le politisi. O le politisi lava ia, o le politisi, o la e silafia lelei e le afioga, le susuga foi a Papalii, ia faiga faavae, aua o ia lea sa sa i ai sa Matagaluega ia, e tele foi lona sao i le tapenaga o faiga faavae, la e malamalama lelei lava. E le mafai ona fai tele o mea la e sa vevesi solo ai i tua ma, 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 ma tau fai atu lea faamatalaga. Ia lea la ua toe foi atu nei, ia e le mafai o la e saisaitia i lalo o taiala la i ai. Ia, ae tatau lava ona malamalama pea tatou i le lufu, i le limalima lava ia faatoa mafai ona tala i tua, ae ona o la ua mafai ona e ona maua le avanoa mo oe e fai sau nogatupe foi lea e fesoasoani e te oe po o a uma ni atinae ia i totonu, a ia e toe faaola lau tupe lena faatatau lea ina ia faaputuputu pea ina ia oo atu loa 55 ua la e tele lau ia lau tupe lea lea faamanuiaga, a o le faaaogaina la o lau tupe lena i ai e mea la lena e pule ai NPF. A, matua la o lau NPF la e sue e latou ia ia ni avanoa foi lea mo mea investments, a, e ave uma lau tupe lea ma isi tupe uma ia i ai e le aufaisaofaga ina ia toe fanau mai se tupe tele lea la e aumai loa tufatufa i lalo o le dividend, a, i lalo o le dividend. A tatau lava ona e toe faaola lau tupe lea. Ia, aua la e pei o le mea lena ou te fai atu ai faapea o la e i ai ma le tupe ia o mea la ia mo mea o nogatupe. A, a o le upu moni lava ia, e silia loa ma le 55, a, ua pei o au lea ua avatu lau faataitaiga, ia e tala lava lau NPF ia, a ou manao nei lava ua leai sau tupe, ia e vili atu lava i nai teine, ia ona tope lava lea mai, ia, 3 aso vaai lau siaki lau a, lau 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 le bank, a, aua foi lea ua ou tele o lavea ai i totonu o le 55 lea, a. Ua malamalama mai, ae pei o latou uma lea i lalo, 55 agai i lalo i le taimi lea e te faigaluega ai. Lea la e malu i lalo o le faiga faavae lea ina ia malamalama. Ia, ae tele o isi manatu ia ou te vaai atu ai i le aualii lea, ia se matua e sao ai tala a le Taitai Sese e pei lava o le ao. E pei o. Ou te le iloa po o le a le mea fainale o lea sa manuia le faiga lea na fai ai e Pauli le le a fainale ia, ia, ia tupe a le mamalu o le atunuu. A, lea sa fiafia pe tai faatolu ea le tausaga na maua latou seleni ma mea faapena. A lea ua te i ua taunuu mai le faigamalo lea, lea ua uma lelei lava le isi lua, la ua pa tolu tausaga, a lea faatoa amata ona toe sau ni mea faapea. Ae sau foi, e sau foi matua le tusa ma mea na folafola. Ioe, tusa o mea na lelei e aumai latou toe ave i lalo, o le mea ia, tatau ona aumai susi atu i luga e, ia, ou te manatua lava lau, i lau, le, le afiga le, le, le NPF lau, lau tina a Professor. O ma talanoa lea ma si ou tina i le isi auli na i totonu o le matou fale, i nei, i nei Ausetalia. O fai atu loa lea i le loomatua, ua aumai lau, lau NPF, ua ou toe tau lou mafaufau i NPF, fai mai le isi loomatua, ia o la lava e i ai lau NPF i o e, e whina le e kala, e kala ma outou pe a uoki, a. O, o lana, o la ua uma ona kona matua e, i o i Samoa e kala ma matou pe a oki. Ia o mafaufau loa faapea, lo pe 200,000 le, pe 200,000 le, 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 le afa le NPF si o ki ngā aua ua 24 tausaga o faigaluega a le Malo, 28 tausaga, staff nurse sa whina le a, tamaitai pasi lau ki ngā. Ia, o fai atu loa lea i ai, O lona uiga na e fiha la sou, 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 aua lea matou supa ai nei a matou faapena a, fiha la sou NPF la i ai e tala ma matou pe a, tala le loomatua ia. Ia e, e 2000 lau NPF la i ai, e tala ma outou, e mataulia lea, toavalu matou, a, 2000 ma ona tupu lana NPF. Ia, ou fika ifo loa, lona uiga la a vaevae luga pe se mea e 300 o le tagata, a. Ia, ou aka loa lea, fai atu loa i si ou tina, oh, na le, na le $2000 mai tausaga uma ia. E fai mai tala le loomatua ia te au, e sili atu au i le tou tama ailoga e i ai sana insua mo outou. Ou nofonofo loa lea ou aka, e tāua lava le tala si loomatua, a. E ui ana, e ui ana $2000 lana, lana faapolopolo la e tuu ma matou. Ioe, ae la e i ai le upu o leaga faataunuu ai sina matua ia ala o ala o matua i nai latou fanau. Ia, o le taimi nei la, ou te alu atu, o la e i ai lava lau $300 i o i, a, ua uma ona tala sia le isi au vaega, a la e i ai le 300, ia ua aumai nei le isi alii na fai mai te au, vaai si ou uso, sau ia ta o e saini mai tua lou 300 mai ma au. Ou fai atu, uso, vaai oe, e le o le 300 lea ou te vaai ai, ou te vaai i le alofa o le loomatua ia tatou. Tuu ai pea lau 300 i o e se i, se i oo lava po o afea lava ou te manatu ai. Ia, o le taimi nei la, ia, ailoga ua i ai la ka 300 ai ua uma. Ailoga ua... Ae o la e i ai lava, a o lona uiga ua i ai se tului, a. Oi, sole. La ua i ai le upu tulaua, e mautinoa, aua foi o la e faafaigaluega e NPF lau, lau tupe, a. Ia 300 la, ia lona uiga la po o le a la le umi e i ai, e maua lava ia se faasiliga pe a oo i le taimi, aua o la e le o tala le dividend, a. E toe tuu la i ai i totonu, ia, o le, o le tulaga lea. O le isi foi mea e aoga o ta talanoa, o lea ua pasia aloaia e le Tulafono, e, ua manatua sa 5% a le tagata faigaluega, 5% ia le falefaigaluega. Ona 10%, taimi la nei, o lea ua 10%, a, 10, 10, a, ia le, le tupe e avatu, lona uiga, 10 ia, ia le, le tagata faigaluega, a. Ia, e, e, e manaia faapena foi le, ia le, le pisinisi po o le Matagaluega le faigaluega ai lona uiga, e la feoloolo lava la sina tupe e tatau ona maua, a, fesoasoani foi lea mo, mo tatou tagata. O le, o le atunuu lava ia i lona tamaoaiga i le aotelega, e, e leai se mata, e leai se se totino e sili ona tele le tamaoaiga la i ai nai lo le NPF. A. You know, o i lea e nofo uma ai le tele o le tamaoaiga o le atunuu, e tatau lava la ona faafoe faalelei. Ia, ma ta pei foi la o le, o i i le, i le compensation a, ma le avaga, ia, o latou a pei o Matagaluega na e aafia ai foi ma, ma isi totino ia e mafai ona faa, faailele ai ma, ia ma galueaiina ia tupe la a le atunuu la i ai. A o le NPF ia, o le matuai tele lava o aseta la i ai. Masalo ua sili i le piliona. A. E tatau lava la ona fuafua lelei e le faasoa le i, aua e mea nei, o lea ua uma ona faatu le, le forensic auditor. Ne i te i ua faapea ia latou uma la i ai o lea mo le taimi nei, a o le iloa ese ia, e toe faakūkū atu le audit na ia latou. Faafetai ia. E le avatua le matou fesili mulimuli lau Afioga Professor. O le o le afeina lea o le matou vasega ia le fa itulagi faapea o le sei ma le aa, sei ma le aa. Ua ua lea ua mautinoa nei le atunuu i le finagalo lena o le Tamaitai Palemia, ua uma uma mea na sei ma le aa. Sei ma le aa le Peresetene o Faamasinoga, sei ma le aa ia le Tamaitai Loia Sili talu ai, ua sei ma le aa foi, e oo foi la i le tatou sekiseni lea ua i nei, ia ua sei foi ma le aa. O mea uma lava nei, lea na fai e le Tamaitai Palemia lea i lana saunoaga lea, lea ua tatou vaavaai ua safa le atunuu, a, toeitiiti uma aa o mea uma na sei e le Tamaitai Palemia ma le latou faigamalo. Ia, a o lea la e fai mai le manatu o le matou vasega, ia, o lea la faasaga atu le atunuu e sei le latou aa i le faiga palota lea e sau nei 2026. Le a sou vaavaai atu Professor i lea tulaga, e moni i ai le saunoaga a le atunuu lea ua aumai pe? Ia, o le, o le lagona lena ia, a, o manatua foi o le lagona lena. Aua vaai o lea faatoa uma nei le, le faiga palota a Peretania, a, ananafi. A, Ia lea ua uma ona ua sei ma le aa e, a, e le aupalota ia, ia le Tory lea na ua leva ona tu mai ua ova 10 ma tupu tausaga, a, 45. Talu ai la i mea lava nei, mea lava nei, a, o le lē fuafua lelei ma le, a. Ia o le mea foi lena lea o le a tulai mai i le faiga palota Amerika la i le va o le Democrats ma le Republican a ia Trump ma, ia e faapena foi la le mea lea o le a tulai mai ia tatou. A. Le e sei ma le aa. A. Ia ae matua foi la. Ia e malie aua e fai foi tala a le tamaiti foi lea la e velevao lona matua ma lana fanau la e kope lava i le aulaiti foi lea na le sei ai i luga a la ua tala lou matua le le uluulusia na tama laitiiti la fai mai sei ma lulu a sei le a ma lulu. Lona le lulu o konga malala. Lona uiga, e aua ne i ese palapala e pipii, aua ne i toe ola. E sei le aa, e sei le aa ma ave konga malala. I. E, e tau ana, ua loa foi o le fua i te fua ina atu. I. E toe fua ina mai atu. Oe, a. Moi. E le mafai ona se aoaoga nei, a. Ia, ia afua uma mea uma i luga o le loto faamagalo ma le loto maualalo, a o le mea lea, o, o lafoga faapenei se i ma le a, oka se faamaualuga, a. I. Le mea nei na o le Atua na te ia oe ma le a. Lona uiga la sei ma lulu, lona uiga la o le a atu nei le atunuu e, e sei le aa a le, a le, a le Palemia ma le latou faigamalo, ia sei ma toe ave i Kaugamalala. Malo. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei aso. Foi ala a akaaka akaaka atu le afua ma ka ifo ai ma le 11. Ia ae faamalo lava faafetai i lau Afioga i le Polofesa e fai ai le leo ainuu, fofoga taumolimoli o le mamalu o le atunuu e fiafia i le polokalame a lau Afioga i le Polofesa, auauna a le Atua ma faletua aemaise foi o tupu ma ee o Samoa. Faafetai ai lenei taeao, ua tele lava mea aoga ua maua i lenei taeao i le fesoasoani mai a lau Afioga e tusa ai foi ma tali o matou fesili, ia aemaise foi le fia malamalama i tele lava o mea o lo o tupu mai totonu o si o tatou atunuu. Faafetai le lagolago, tai foi le finauina o le amiotonu, ia aua le manuia lautele mo tagata Samoa uma. Talitonu foi i auavagatau sa fuafua mo le Malo o Samoa, o se avagatau sili ma taua foi, i aoga foi mo le mamalu o le atunuu, ia peitai ane, ia e le o le finagalo lea o le Atua. E i ai lava le mea ua tofia ai foi lau Afioga, atonu foi e i ai se aso, ia po o le a lava le finagalo o le Atua i lau Afioga i le Polofesa, ia, ae tatou te mulimuli lava i le finagalo o le Atua ia te i tatou taitoatasi e ala lea i le musumusuga Lona Agaga Paia. Faamanuia tele le Atua e feagai ai pea ma tiute ma faiva, aua le manuia o si o tatou atunuu o Samoa, aemaise lava fanau lalovaoa o Samoa mo le lumanai. Ua talitonu o isi foi Palemia ia, ma isi foi aufaigaluega ia a le Malo o lo o e aoaoina mo le lumanai o Samoa. Totonu o le Ekalesia, ia maua pea le finagalo, le upu a le Atua, ia mana le upu a le Alii, i ai ni agaga e aiaina, pe a e folafola le tala i lelei a le Atua, aemaise foi le faaaogaina o le Komiti, o le tofiga Komiti Tumau, maua ai foi ni finagalo aua le manuia o le Ekalesia i le alu i luma o le Ekalesia Metotisi. Lenei vaiaso ma ona fuafuaga fai, faaiuga o lenei vaiaso, ia faamanuia le Atua. Alofa tele atu foi i le faletua ma le nofoa-alo, avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai ai foi lea i le vaiaso fou. Ia, faafetai, faafetai lava mo le tatou, le faaiuiu o le tatou polokalame, tolofua mai le u, aemaise foi mai. Ia ma le mamalu o le, o le, o le atunuu i tatou paaga tumau lava ia. O le lagona ia e fia faaaoga pea tatou e fai ma, ma mea faigaluega e ala mai ai lona alofa, ia aemaise foi o le, o le amiotonu ma le filemu ina ia manuia ai tatou uma lava, ae le mo i tatou, ia ae i le Atua pea lona viiga, ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia ma ia maua pea lou loto tetele, ia faatofa ia ma soifua. Soifua ia lau Afioga i le Professor. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalu o si o tatou atunuu, lea foi ua tau faaiuiu le tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa. Faafetai foi i le Afioga i le Polofesa i le tala mai pea o lona finagalo ma mafuta mai tatou polokalame, ia, aua foi le faamalamalamaina o le tele lava o mau gaogaosa, ia, o lo o faaluafesasi ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i le faigamalo o lo o i ai nei, ia atoa foi ma o tatou finagalo ma manatu e i lea mea ma lea mea. Ia faamanuia pea le Atua ia te outou uma. Momoli foi le faafetai tele, e se mo outou ia e kusikusi mai. Ia, le atu tofasega, se atu le matou, le fesili a matou vasega ia Toni Kalusia ia oo atu le paloka o ola pea le maa le tinuu nei faafuasei faafuasei malosi pe faafuasei malosi le pelu. Malo Toni, fai mai Toni, ke iloa oe e Toleafoa, e i ai le pomu o le fasa na e fafau faatatau i le paloka e pa lava pogisa uma le atunuu ae paloka loa mo le FAST. Ia, ua iloa Toni, o le mea sao lava ia, o le pomu lena lea e pa nei ia, ia Aukuso, a, toe tasi lava le masina, ua iloa, onosai lava Toni, aua te vavevave, na ona pa le pomu na tau aso le fasa. Le paloka, o le a foi le faamasinoga lea i le aso 26 o Aukuso. E, le faamasinoga o le faufaring. Ioe, ia, Toni, ia onosai lava, aua te popole tele, a, la e vaai i le tau aso le fasa i le aso lena i le, ia Aukuso ma Setema. Lea e tatou te faatalitali, o le pomu lena e muamua pa le ikaika ia fai faiga palota. Ia manuia lava le weekend uso, faafetai lava le faatasi mai. E momoli foi le faamalo ma le faafetai i le tatou agelu mai Sini, ia lea foi ua taunuu mai ia lana lea pai ia le vaalele a le tatou Pailate a le tatou agelu mai Sini i lenei taeao. Ioe, lea la ua taunuu mai tasi le nofoa e fesoasoani mai ai foi i le tatou faamoemoe i le aso 4 o Oketopa, ia e le mafai ona auai ona o tuatuagia faaleaiga. Ia lea ua mai lana fesoasoani tasi le nofoa $200. E le gata foi i lea, ia ua agalelei mai foi le agelu mai Sini i se i le $100 e faatau ai sau ipu uaina lea e silasila mai ai le agelu, o lea lava ou te kale ai i luga o le tatou, masalo la o e o le a tea nei le tale ina o le a inu le uaina lea e ua tauaao mai ai le afioga i le agelu mai Sini, $100. Faafetai tele lava le agalelei mai i lenei polokalame. Ia aemaise foi ia le susuga ia Seiuli Malaea ma le latou aiga, lea na teu mai i le aso ananafi le $200 ia mo nofoa o le latou laulau. Faafetai tele lava le mamalu o le atunuu le la lagolago mai pea le tatou faamoemoe. Ia o le masina lenei o o Iulai, ia tatou e totogi ai tatou peimeni aua o le aso 4, ia pei lava o le aso 4, a o le aso 6 la o Aukuso, leaga pei o le aso 4 e pau lea i le aso i le aso le weekend. Ia afai la e le o le aso 4, ia po o le aso 6, ia po o luma mai foi o le aso 4, ia e mafai ai ona ma toe avea le tatou peimeni mulimuli, ia ma maea ai loa le tatou peimeni o le tatou faamoemoe, ia ona tatou tapena loa lea mo le tatou faamoemoe. Faamalulu atu ia i latou ia e tusi mai se leai se le o nei se le E le o nei ia le tatou tatou tausala o le vaiaso lea i le aso 13 le itula 12. E uma loa le polokalame tapena loa ma le tatou tausala e 12. Afai la ua uma ona fai sau kuka, ia ona e sau lea tatou aai ai. O le tatou tausala o le o le vaiaso lea, e le o le vaiaso nei. O le vaiaso lea, o matua ou look forward lava i le tatou tausala Ainuu. Te iloa ia o se aso sili lea ona taua i le tatou le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, le HRPP, ia o lea ua faatulaga ia le tatou le tatou ami, aua foi le tulaga o le tatou taligamalo. Ia, a o le matou vasega, lea ua faatofa mai le matou vasega, faafetai tele lava mo le Ua lea foi le matou vasega pei o le aso lenei e faalogologo uma ia Professor po o le a foi se tali mai i tele o tatou fesili. Pei o le tulaga lena e i ai. O ai la le tou vasega na ua fia sao? A ua vela la sana umu tulou, aua e fai le tatou umu i le vaiaso lea. Ia, malo. Ia, ae ou te talitonu foi ia o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Tai lava le lagolago mai i le tatou polokalame, faafetai foi le mafuta mai le malu o si tatou atunuu. Tatou feiloai foi i le tatou polokalame a taeao i le itula e 3:30, ia pe a pule alofa le Atua e momoli ai lou soifua ma so matou ola. Ae faafetai i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, nisi ua mafuta mai totonu o falefaigaluega, faamanuia lava le Atua, maua le malosi, aua le feagai ma galuega aemaise foi i luga o le ala, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber, o taxi, faamanuia lava le Atua mo outou, puipui ma ia maua le mataala, puipui mai faalavelave ono tupu faafuasei i luga o le alatele. Faamanuia foi le Atua i usugafono a le Koniferenisi a Ekalesia Metotisi faapea foi nisi Ekalesia AOG, ia o maua foi ni outou finagalo aua nei vaiaso, nei masina paia o usugafono a le Ekalesia. Faamanuia foi le Atua mo i latou fuafua malaga i Samoa, ia maua pea le malosi ia te outou nisi o faimalaga mai, tafafao mai nei sini, misinisi i tu o lenei au lalolagi o Ausetalia, faamanuia le Atua mo outou uma. Tapenaga foi i le aso a taeao, ia maua le finagalo mai le Atua i tou susuga o failauga aemaise susuga i auauna a le Atua, ia aemaise foi le tapenaga a faletua, ia faauuina foi e le Atua outou uma aua le lagolagoina le upu a le Atua. Aufai pese ma taitai pese, togo le i ma le oloto, olo le, le ato ma le malu, aua viiga o le Atua, ae aua le olo faavalevalea fua i fai ai fua o kala o aiuu ia ma kala o isi tagata. Komiti Tumau ia Lolo Matauama. Ia aemaise foi le e tea mai la ua vaiaso lea, vaiaso lea o le fono na ai foi a le auso a ia vaiaso i tua ia fono a le Ekalesia Aoao, ia maua foi ni finagalo le susuga foi i le Komiti Tumau ia Lolo Matauama Pauli Ului, ia aua foi lona tofi pei ona valaauina ai le Atua. Ia ou te faafetai foi i le auauna lea, i lea foi tamalii e Toleafoa, leva foi lana ia tautua i totonu o le Ekalesia, e le gata foi i Samoa i si ona afioaga, ia a o le pule, a o le faasinoti foi i Niu i, i Ausetalia nei. Aemaise foi nisi o alo ma fanau, ia faamanuia lava le Atua ia te outou ma le tou galue, tou galuega galulue mo le, le auaunaga mo le galuega a le Atua. Tai foi le faletua ia Gafo ia mo le lagolago malosi aua o Gafo, ia o ia ia o le o le a foi, o le Ekalesia EFKS, a, ae pei ua ave atoa le lagolago le afio, le faletua ia Gafasefulu, ia, mo le auaunaga foi i le Ekalesia Metotisi, ia, ona o le Ekalesia si ona alii ia Lonomatauama, ia faamalo lava ia te oulua, lua oo atu foi i nā tofi taua le Ekalesia, ia, o fua lava, e fua lava galuega. E i ai lava galuega uma e taulia lava galuega uma pe a faatuatua ma galulue moni ma alofa i le Atua ma Lana tala i le isi mea lea Ainuu, le, ia se tasi foi o tama fanau a tatou nei, le, le fetalaiga ia Semanu, a, Semanu na Toipea 3, a, ia lenei atalii, ia o lea sa fai lana. Le atalii la na o Seumanu lea, a, Seumanu lea Matamua Faalia. Pena la o Seumanu Tupea pea. Ia, Tupea, a, ia, o le alii la lea o Semanu Tupea 3, a, ia, e le matua le atalii o Semanu lea Falia, A o le mea na maua i ina, sa fai lana meaalofa ina ia faataua ni mo mea ni ofu, a mo mitiafu, a i o le fono tele lea o le Metotisi, na ia fai ai lea se meaalofa, oka se tele le tupe na maua, a. Ma e tasi ia le taimi na faatau ai uma uma, toe fai le oka, ona na, o lana, o lana tautinoga na fai, o le a se seleni e maua mai mitiafu ia, e ave nai le, a, e ave nai le, le a foi, le Ekalesia, ona e, e momoli ai lona, lona fina le, momoli ai lona, faamauina ai lona, nai ona matua, a, e matua, matua o, nai ona matua, matua o Seumanu Falia, a. Ma lona igoa matua Seumanu Falia, ia, ma matua foi o Iasinta, aua pei o matua Seumanu Falia Toleafoa, ia, lea e sa galulue foi i le Ekalesia e ala i tofiga faifeau, a o matua foi o le o le tausi ia Iasinta, leaga ou te malamalama ai, ia, e ese foi le galulue o matua Iasinta Toleafoa. Tasi foi lea failauga o Taufetee, sa logologo atu foi lona, ona ia foi ia tala i le tootoo, le fue ma le tootoo i inei i le faaitu nei a outou, pei o matou ia i tai i Lipapulu, ia, a Ua leva foi ona ou mafuta ai i le kale i le faasinoti lea. Ia ae ou te talitonu lona uiga aua lea faailogaina le 60 tausaga talu ona faafaina le Ekalesia Metotisi, lona uiga la o Mitiafu e tusi ai le 60 tausaga a le Ekalesia Metotisi. A, ia, lona uiga la na faatau atu e le alo lea o Seumanu, lea foi la e lona uiga e E matai foi ia Seumanu ia le atalii lea pe a. Seumanu a Tupea. Tupea tolu. Ia, Tupea tolu. O suafa le Viia le Atua, faafetai i lona uiga o meaalofa e faamanatu ai matua o matua. Ia na tonu lava le mea lea e fai lau faamatalaga, sa matua na na fogaina fai na le valaau mai ai le Peresetene a tulai mai luga Seumanu lea a. Mo mea o manaia mo mea o mo mea o faamanuiaga nu. I totonu o le Fonotele, ia ae valaaulia mai ai ia se atalii, ae fofogaina se meaalofa faapea, a, tau ai nai ona matua, momoli ai le faafetai i le Atua, a, faamauina ai. O mea nei e ese le manaia, mea ia e tau o le, a o au le tama e tusa ma ona ala ainu, a, a o ona matua, La e mulimulitai lava nai fanau i iuleo nai latou matua. A, ia faamanuia le Atua ia Seumanu a, Tuipea 3, a, ia tulaga foi ina e fai ai atalii, faamanuia lava le Atua i le tatou polokalame, leaga o latou matua, ia o nisi foi o lo o faapena ona malolosi le latou tutu mai totonu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua e nuu. Mm. Mea la lea e faamanuia foi ia Seumanu Falia ma le faletua ia Sinta, Ia faafetai foi ia i alo ma fanau ua auala mai ia laua, ia ua faapena ona siitia ai pea le viiga o le Atua e ala i auaunaga faapenei o tatou galulue ai. Tele se tupe na maua ai nuu, taulia uma lava mitiafu i le aso e tasi, tele se seleni, aloaia foi i totonu lenei meaalofa, ua aloaia foi i totonu o le i totonu o le fono tele a le Metotisi i o i Samoa. Ia amuia oe Semanu, faamauina ou galuega i totonu o le Ekalesia. Ia, ese le manaia o ia tala i lu, faafetai foi mo le avanoa. Ou te iloa o le a maua foi se atoaga o lea mea se aso a taeao po o se isi aso. Ia, a o pei ona o mea na ua maua atu i lenei taimi, ai nuu ou te manao e faalauiloa atu i se faamanuiaga mo lenei atalii. Faafetai lava. Malo faafetai Toleafoa, ia le faaiuga lena o le tatou polokalame Faasoifua Ia Samoa mai le Maota Samoa, Viiga o le Atua i Sini Ausetalia.